I le suafa manu malolo tātou tua. O maia se o tātou tapo e atu i le atua soifua. Tātou te whaafo i le viinga o le whamanu o no le nei aso tāua o tātou taunu umai ai. I toe sauninga o le tātou tuangane po le uso nei. Ia vi i ai le atua ai le on tangata. Amen.
manae lo mātou te mā o i rangi. O le na tutupu mai ai i mātou i lea tupulanga ma lea tupulanga. O mātou whanau nau nganga pa ia. A fio mai a sa ia e taitoro ina le nei tāpua inga. Pa i mai a laua nganga e whamāpura whana i loto māpatia. Ina i mawhai o na mātou tāpua ai ma le loto tari tonu. O mātou tāpua i atu oe le atua soifua. E ala ia e suro mātou ri ma mātou whaola. O mātou ole ma wāla au atu ai. Amen. Tātou vi atu le vi inga se funu le wha. Vi inga tātou te pesa ai vi inga mōmua. Tātou whamawalalo i lumo lea tua le talo. Tātou wifo ma te tālo. Lea tua sirisiri e selo mātou tamā o i langi. Lea tua o lo mātou ni imor mātou whaola. O e lava o le tamā o tangata soifua umalava. O lau pule a le tū e a le tū lava i. E le ai lava se taksi na te seua, lau wala aupa ia, mō mātou tangata. Au a porto, lau whanau,
o le au kerisiano fue fai mai se ia mātou mōri mawina le li o lau wala au pa ia o le pule whaito o tasi lea pa mana waina ai ngā ruenga sa iai le atari ai mātou te whaafo iai le vi inga i atu ai mai le ai se tasi o i mātou e tūma te te e lau pule whaito o tasi nā le mātou whaapea ai fo i o mātou loto ia fo i lava le vi inga i atu o mātou te tāro le li ia alofa maia o ai o iai pēa i mafutianga mai se o mātua o ainga o sotanga mātou te tāro le li ia iai pēa loa lofa ma lo wanga le lei wha mai se le nganga pa i oe i o lātou whinangaro o lātou loto wha wau ina iai pēa le loto malosi le loto te tele o lau wala au le se ua se tasi o le pule whaito o tasi lea le atua ai whaafitai le li ua poto lau whanau le nei aso le nei afiafi i ona toe sauninga mātou te whaafo i ai le vi inga i atu oe ua e whaamana waina o tiutum whiau sanga lue ai o ia ua bala wina le tō tasi ai tu ua le tō tele whaafitai lofa whaafitai lo uanga le lei ui lava ua malangatu o ia e totasi ia au mātou teritonu le rei ua poto o i mātou uma lava o lau e kālesia o uomo e umasani se ia mātou mori mawina o le alofa o e lava o lo mātou tua o lau kule whai totasi e le ai lava se tasi na te seua ai whaafitai le rei ua mātou mori mawina i le nei aso o rona toe sauninga i wō mai o māsani, ai mai se foi o mātua, o uso matua ngare matua whaafine. Mātou te teritonu e le ai lava se tasi, na te se ua le pule a oelo mātou tua. A wā oe lava, o lo mātua tua e tō tasi. E le whaia o mātou loto ai tuu lau whingano. Ai whaafitai, yaso e tere, sa so i fuai lau au auna ma au auna fo i atu e ala i tonu au talavau ma re kānesia e fo i ai le vi inga i atu oe. E le ai ase tasi o i mātou e asa ma o mātou vai inga whare tangata. O mātou wafe atu le li e wha mole mole wha maa ngalo mai lau au au. O ani le tonu o ani se na whase ta i ai a soifua ma ola i le nei lalang. Ui māngalo ia i li tōtun maringi lunga re sātou. Ia whapena ai o na malanga marimanuia ia tau nuu i le mea o lo e whatali mai ailo mātou tua. Mātou te tatalo le li ia alofangia a inga whawawau. Ai mai se foi o uso mtua whawhiri. Ma e o whaalong ma mau mai i lau wala au pa ia. Ia iai pēa loa lofa ma lo wanga le le. Alofangia le li i le mātou mawhtanga i le nei e fiafi. I ona toe saudinga mātou te taru. O i lātou uma, o fue whai mai, le li se lātou mori mawina, le toe teimi o na mātou uso nei, whamore mole, ia au whamomianga. Mātou te taru foi, ia alofangia le tina, mātua ma le whanau. Ia maua i lātou le loto tele. Ia awalawa lātou te popole le li, i le wala uina, o le auna nei. E fo i atu lava le tangata i a aolo tātou li e whai pēr i lātou ma au auna maangelu i luma o le saufa inga. Au mātou te taro le li i e alofangia le sau ninga o mātou whaia nei ina i a mātou whaasoa whaleanganga whaamawhana whana i whinangaro maloto o mātua ma le ainga atoa o wōmai o māsani o mātou whaatasi. E mai se foi o i lātou whaalonga ba mau mai. Mātou te teritonu o lo i pēa atu walenga mari popole vale. O na ua lātou misia. Mātou te talu. Ia whapenao na tūmu musu pēa lea nganga oe. Whamawhana whana i whina ngalo maloto mawhatia. Ina i alu malie, alu manuia le whainga malanga. Ele nuu wa uma ona e saulia mō lau whanau. Ia.
mātou ki tari tonu le li, o le soifuanga nei, o le soifuanga o tangata, e whioai, e tala noa, e whaasoa, ai le aia si tangata e ato o toa, mātou te ole whamangalo mai lau o. O ani le tonu, le ngata i le wā o ainga, o mātua, ai mai se foi o le au whainga luenga le atua, ui mangalo ia i lau toto maringi lunga sa tau, e sausauina ia whape nā, o na aru manuia le whainga balanga, o lau whatari mai pēa le li ie, o e lau mātou tua. Mātou te taro le li ie, ia e lau whangia mātua a inga whanau. O ai fo i whalonga mau mai, i lau wala au pa ia mātou te taro, ia whaloto te tele ia te ilatou, ia nātou te taro fo i mo le nei whamoe moe, ina ia tu ua pēa le whainga malanga, alu manuia, tari mai le atua mo ia. Mātou te taro foi, o uso, o mātua, o uso matua ngana, matua whawhine, ia maua i lātou le loto tele. Mātou te taro foi le li ie, ia alofa ngia, le tai o le kalesia, ai mai se foi nei mtanga ruenga, ia ilo alofa malo wanga lei. Awane i whaawaiwaina o lātou loto, ia mātou loto te tele, ma tāpua i atoe, e te le tu ulafua ina lava lau whanau. Ia mātou te talo whamanuia ia i lātou ma lava, wa awai i le toe sauninga o le mātou uso nei, o le ta māfoi, ia i ilo lofa malouanga lei. Ia e lofa ngia le li, ia whaaloto te tele ia te i lātou, ia mātou maua pele nganga, o lau wala au, o le wala au o le manuia, ina ia whaasauina pēa lo mātou ola, ma mātou savavali i atoe, ia la umaua umana e tāpena ina mo lau whanau. Ia o a foi ni le tonu, ui mā ngalo ia. Mātou te talo foi, le mātua, ma ainga, wha mai se lo nganga ia te i lātou. Le tau si mata ngā ruenga, ma le mata ngā ruenga, sa ngā rue ai, mai se fu autara ho. Ia le li ie, te talo pēa ia wha loto te tele ia te i lātou. E le ia se isi o mātou wala, o le mātou tau unga rawa lea a o mai le wala au. O na tā pena lea e alu mani manuia, e wha tali mai le matai mo ia. Mātou te talo, ia maua e i mātou uma i le nei whale tā puai, lo mātou loto te talo whaatasi, tū whaatasi o mātou loto. Ina ia maua e uso matua whaafino, ta māmati nāmare a inga atoa, le loto te tele i lau wala au pa ia. Mātou te tonu fo, e le aia se se alo e se le li i ma lau wala au pa ia. Ai mātou te whaapea atu le nei tula, ia alofangia, mātua a inga le kalesia, uso matua ngare matua whaafine, ia maua i lātou le loto tele. E whaapea nā fo i nei sauninga, ia whaapea nā ona mātou whaasoa whaatasi, i le nganga e tasi, te talo whaatasi, ina ia whaatūmauina pēa le li, le loto te tele i mātua ma ainga uma, a wālau wala au pa ia. Ia alofa maia le li, mātou te talo. I le ea se whaiwai asa mara mau mau. Ia i fwoi o mātou waiwainga whare tangata mo mātou le tonu, au mātou talo. Alua tuia le whainga malanga i o au, ia whapena o sapa sapaia le li, whatau nu me uma, e whinangalo i ai oelo mātou tua. Mātou te talo fōli tāpua inga a mātua ma a inga o wō mai o umasani. Ia te talo pēa mo ia mnana whainga malanga. Ua whai uina le li e fo i atu lava le tangata i atu oelo mātou tua. I le mea na a matama iai e fo i lava morivi inga oelo mātou tua. Ia mātou te talo le li, ia alofa maia. I fuafuanga uma ai maise o lau e ka le sia ma i lātou uma, ua mātou whatasi. Ia iai au whaamanuianga. O le wheoa i lunga ala e le whai mawhie. A ua tu ua lawa ia mea uma whainga tāma whaafitau. O na o le vale alofa e fia awai i sauninga o le uso nei po le atari. Ina ia whapena na whatau nuu manuia. Ma ia whai fo so lato sau whasoa. A wā lawa le vi inga mo oelo mātou tua. Ia mātou te taro le li. Alofa maia i le ainga a toa mātua usu matua ngani matua whawhin ia maua i lātou le loto tele. O ai fo i o mātou ainga
o whaalonga ma mau mai i lau wala au pa ia le le ie whaaloto tele atu i ati i lātou paua leo le mātou talo o lo mātou manatua i lātou le mātou talo ia whapena fo i lātou turi vai ia manatua le nei wha moe e ala i le lātou te talo ia le mātou wala au le li whamanuia mai i le potopotonga ma le whātasinga i toe sauninga o le uso nei ia ia au whamanuia a ta ape foi ta ape lava ma le manuia mai atu o e lima taita inga e soifua ma le ola ma tō te tāpua i atu ai i atu oi ia alofa mai mātua whanau mau le loto tele ia whapena ona nātou la ngona le li e le whaia so mātou loto e whai lava le whina ngalo o le atua ina ia mātou la ngona le li e le aisa mātou pule i le ola nei e pule whaito tasi lava lo mātou tua o le mātou te talo i atu oi le li o ai o le atu tūra i fora se upu whamalosi au mō lau whanau mātou te talo i ai le ngang pa ia o lo mātou ia o ma le mana le upu fora ia whapena fo ne tala ina le whanong ina ia mātou maua le li i mātou foi lava ma le loto te tonu e le tu la fo ina lo tātou tua lana whanau i le lana ia o a fo ino mātou le tonu whatasi ma le usu nei ui mangalo ia i lo toto maringi lunga sato sau ina ai mātou umarawa ia whapena ona ui mangalo ma mātou tapuai ma le loto whatuotua ma le loto whamaon o e lava o le atua to tasi o le atua o nei tae ao maso ia o mātou vana au le li e le ai ase taso i mātou e asa ma whaale tonu ma se mātou te talo le li whamangalo mai. E o lava fo i le mātou usu nei le na whainga malanga. Ui mangalo ia i lo toto maringi ku sato. Sau ina ai mātou umarawa. Ina i mātou tapuai ma le loto fia. Ma le loto whaafitai o luma. Wai a mia le to tasi o le mātou usu. Ai tu ua le to tele le ngata i le ainga atoa. Lau e ka le sia. O wō mai o masani. Ua ma whai o na lātou mōni mauina le nei yasu. Ia alofa ngia i lātou whaalonga mau mai. Ia i lo alofa malo onale. Pa i atu le whaamawhana whananga i ate i lātou. Ina ia lātou la ngona le li ia. E le ma whai e se tasi. Ona tū ma te e i lau pule whai tō tasi. Au mātou wala au le li. O a fuafuanga uma. O le a le pora kalami. Mātou te talu. E tau nuu a mea uma. Ina ua e whaatasi ma awai mo i mātou. A mata i ate oe, ia i u fōi i lau vi inga. O mātua, o ainga, o whanau, o uso matua whaafine, matua ngane. Le li whaaloto te tele i ate i lātou. Mātou te talo le li. Alo whangia, le a lātou tū lai a wā, le whorofraino o lau au le tala le. Ia whapena, o na whamawhana whanaina, whaaloto tele ina, e le ngata, i mātua le ainga atoa, ai whapea fo i wō mai o māsani, o mātua o mātou whātasi, ia iai le whaamāwhan whanang silia oelo o mātou tua. Ia o le mātou te talo i atoe, o āporkala me uma, o le whamoe moe o auna nei, mātou te talo e tau nuu a mea uma, ina ua e awai ate i mātou. Ia whātasi mai amo i mātou le li, i le nei sauninga, i lou lava suafa Iesu, ua mātou wore ma te talo atu ai. Lo mātou ta mai o le lani, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo. Pe o i mātou foi le mātou whama ngalo ina atu, wanga leanga mai ate i mātou. Au foi te taita ina i mātou le whao so. Ai e lawe ai ai mātou ai lea. Au ai o le mālo, mana. A toa manevi inga i whao mora. Amen. O le atatou toi vi atu le pese, o saunia e lau pese.
A o mare inga lea, sa unu mai leo tato kus pa ia I lato tofi e paita le fiong pa ia lea tua. Wino la fionga pa ia le tua le nia fiafi la mo mai le fe mai fo e vangalia Yesu ke riso sa tu sie matai ilona mta po lua se fu mal fa fonga o te fai wina mai le foi po fa se fu mal fa se ia fa ngata mai le foi po lima se fu mal tasi o fionga pa ia le tua o le mea lea iau tōng nofo sāuni ai,
Awa o le tu waso tau te le mana tunatu ai e sau ai le atali o le tangata. O ai fo ile au na fa maoni ma le mafaufau. Ua tofia e lona ali e pule iana au na. Ia avatu ala tau mbea ai iona i tu waso. Amu ia le au. Pe a sau lona ali e maua o ia o loo fa apea o na fai. E moni, o te fai atu ia te o tau. E tofia o ia e pule iana mea. Ai a fai, e fai ifo lea au na lea ngai lona loto. E fa atuai mai lo wali. Ona fasi ai lea o ia e ona uso a au. Wa ai foi, mainu fa atasi, mainu ia ona. E sau lava lea li o le au na i le aso, e le fa atatali atuai o ia. O le tu waso foi e le iloa ai e ia. Ona matua fa asala lea ia te ia. Ma avatu ia te ia lona tofi fa atasi ma tangata pepelo. E iai le tau whaitangi a ue ma le lili vau nifo. Talo lava i le anganga o le atua. E wha manino ma wha malama atili loto ma fina ngalo winga moni ma winga lo loto ana fionga pa ia sa whaitawina i le neia fiafi. Ma ia tu maupe ia te ia lona lava vi inga e o le wha vau. Amen. O le tato po kalama o le pese. O me la sere.
sila ia le pokalami me fu kau fa le leo fa ia pe a sila pokalami o le moni mau kai mingi amul mon ma ele mai whauna inga le sao lo uso e whai mau pule laa i le nea fiafi. E mua lava na u whātu lou le no whāli o le langi. Lea se e iai lau whainga ruenga to tofia le tua. Longa ia le sui lau sunga le tofi. Lau sunga le tama malo lo, manu malo. Masunu tu mapu. O le sa mua i malai. Le sa asaina. Le ngasu o le tae ao. O wale kale sia mai kisi mauna tofinga. Tu longa ia le sui lau sunga le li fomai. Lau sunga le tausintanga venga. Lau sunga sauno sila. Tu longa foi le sui lau sunga le presteno le auso. Lau sunga fofonga le paisila. Na lafa tunga. O lau sunga o le fofonga fetalai o le sinoti. Ai me se fo i le presteno le auso. O le sinoti. Tu longa ia lau sunga a vele. O le taulanga soifua le ainga o leo tofia le ne fiafi. Ai fa pe fo i lau sunga loko. O te whātulo watu lau whainga luenga te tofi le ne fiafi. O tau sā, mo tau pa ia, mo tau mamanu. O le ale o iai se tala au mtangi. Whātulo watu le pa ia mawa lunga o le sauninga i le ne yaso. Tu launga le pa ia mawa lunga o le mtanga ruenga. A wale a fifio i te pa au mainga. Le mamalu o le upenga launga tu mua mapule. Le nofo mawa lunga i le nofo mta fale sa wao mta maitai. Tu lou lama. Tu longa le pa ia mawa lunga sa moa wa poto. Ia pule matu mua i tu au malantaua. Ai inga le tai ma le waa o whakti. O a inga o tupu, a inga o nofo. Tu lou lama. O te whātu lou ma le loto o tumu le whāloano. Pa iei a inga ngā lua. I o tau sā, mo o tau malu, mo o tau tāulangi. Le susu mai o tāulanga soifua. Le a inga sa Toelupe, le a inga sa lo tuanu, tuato me tolu vaa, a inga mawainga, whātu lo watu. O le nei aso. O le aso, le vana aua le tua. Nei whitalenga i asa. Ue ua wha vau wha ala taua.
Wa mai malo wa maua. Sa e o malie ma vai to lau. Wa fo lau sola. Wa fa va tu tu e. Tua pa ma mauta. Wa toa nye le timu wa ta fea le ta wofe. Ngā solo awa ta ape papa. Ia la ngia leo mauta e vai pipi. E susu ai le tupa au fasina. Wa la ngia fo i le ala sai ni ula. E a fio ai le mawala i vao. Ma le inga sa mawala i vao. Le langia fo i leo le ala sai. Papa i ta u. E a fio ai le matua o faa mausili. Awa leo wa usu le fono i malie. E lana ta iai. Au matangi malito fitu. Le langia fo i leo. Oni vainu mataale. Ia fio ai le ainga salwa tuanu. Ma le latu tama. Le usu fo i leo le fono. Le ngata ala ma le si o le fanua. Le tapo inga tua tō ma tolo waa mo la o matua. Ma le mamalu ia sali mulianga. Ma no sa au folau. Malo le toa. Malo le tawasa. Whakatei ngarue. E le sa mol mau lo usu. E le sa mol mau ne lo usu. O se taimi. Naso tau, si an mol mau pupu. Whapopo ia, talenga ia tō mai mano. Ala fili, sen. Mai se foi. Le falitua ia ro tesa lo tau pa au mai le ea le nei tai. Ai wo tu lai. O le alo lo tu lai le nia piasi. Tu vao lo matu ai. Fa fe loa i fata lo fatu ma le nganga tumu le faloa. Ia le uwhinga luenga. Sule tofi. Uwhinga luenga tofi. Oe kua ma fai bai mai se le mawalonga le tanga luenga. Iai ainga ngalua mātou te whape atu. Tu mai alo ao tu atu so mātou riba. So i fōmanu ia malelangi no mā. O le aso nei e whameli tele o mau. O le lotu whale ainga sa. O le lotu whale ainga. Le la whai mole mau ale ainga. O telefo isi mole mau. E mole mau sa loto. Ia, o le whasiti langa le tātou a inga malo. Awa wha, male, whaaloa. E tasi le minuto o lau moli mau. A e whaafafonga mai o moli mau lesi le lofa. Awa te toi tūla e mai o moli mau le lofa. Awa te moli mau whaalua le na unofo i, e taimi tātou moli mau. Whanofo i la lupea e moli mau whaalua. Ia, te tasi mai le tu a inga. Sfulu lua i tu ainga o isala elu. E tai tasi mai le tu ainga. A wa ai me wa sau wha lua le tu ainga. E wha nofo lo sui ila. E tātou lotu le ne yaso. I e tātou tu ua le ele o piula le lua. I le toe kuata i le iwa i le afiafin nei. Tela tātou fufuanga. Me lea, tātou ai gai. E lela te tanatu le avanoa. Ai lava i fia moli mau. Ia su mai mutala mea au. O lea ua vanoa ia lau moli mau e mai whanwalo.
Ya, o te manatu. Ya, o lewa uma na whetalaile. Tua whaia seanga. Whaafeloa ai, whaatulau na tau pa ia ma le tau mamani. E le to iai fo ila se leo to sili. Ai, o le a mato tama fai se mo le baka. Na le umile a fiafu. Fai se mo le mau ma se tala maalia ile. Tama whaalo ngatalea. Ia wa to sisi la mai. Ia o whanau ia sa. Roy, come here. Ia, o le a whai o se taimi whai ata se mo le mau o le whanau. Ai o le a o tautala la ba uia i le maua ba whaafeangai ai malo tuangani. O sa uele o stata whai ngofi. E whai ngata i o kom. Ile tausanga ta siba i babad. Taimi na lewa i neisa. Malan whana to o lua leo sivi. Atua o la aiti a tamati. Na maa maila ia lea mal a tamati ala tina o la ititi. Maa maila i whaiwa tausanga ma te tawhawhao mai. Na tausanga lea. O sa whainga le wenga sa ula lol whato angai heisti i le tāpiki apu ai. Na sa ulea sa ulunga nei. Sa ulua maua mai maa ua se o tamai. Wha mai lole tonua sa uitea. Pae. Sa uni me tau na loe kawe i le whako anga la ke whainga le wenga. I ke ane piki sa uapu e su e mai se rupe whainga le wenga ma lau tama. O whai atu ele mwhaina o walu atu i se o tamalala i titi tūlo. Ai whai mai a tea. Sa au me ngā pāua mea lawa umana o tala noa ta mālo i lalo. A lai whai mai ta mālo umana o tala noa i lo tua whine le fi a mai sa mua. Ai whai mai ta mālo pāua mea i au wa ai i lo tua whine. Ia na māo lola ia lea. Na māo atu i nei tina. Māo i lalo. Ia o te alua malo nei mala malama nei mea mateo ia mateo ma to whaiang su ia ma tuanga le ate smali mateo na sa mateo wola ave mateo sa ulalo mateo atu lalo kama ia tato wolo mateo fali mateo atu o la fo ia ile sfala ila ia tamalo lalo ole o tamalo o sila fia palava tangata o sila fia sa o ina na awala mai ai na mea la lai no tu wai o sila ka avea o saula sa uwa ai le whainga luenga tangata le mea sa mato whainga luenga whai mai a tea pulea oi pulea aua te pulea oi a e alwa e tawhao la le tonga apu pawale me i vai mata maa lori te i a maua sope whainga luenga tasi le maa sina sa uia lalo a mai lole i misa nei sa uni lole ma malanga matu e fo i sa mo ai te ewa sa uni le se e maua mai manu me o vili me lo ya sa lewa maua manu me o sa ula na la fo atua pe whainga luenga le na maa mai le a whai o le wala le ana sa uni le atua e ala mai asa e au mai e malanga whana i na o le atua sila fia mea ma whatau nuku mai le ne a lai sa uto e fo i matamai to o lole sa mo o wheatulo ya sa wha wheatamati ai whe mai te mela e mela o whana ne ia lea la sa tau ma whai mai tamati nei ma tau mana i uso na au mai tai to o lua tamati a o lea laka ta amilo tamalo i le usia alu Samoa, South Samoa, alu Australia whai mai a tea toto o whasi o whanau lai Samoa
a mai le se to'alua tuna ma apet a te toia la o teine to'alua fai mai atu whaksa o lea le tonu o mata mai e te toi fo'i sa mai se longa lava o uma mai nei se o whana toa toi fo'i lo le sa mo lea lana tau au mai e loa mulu le whare tua i aro tasa e a mata mai tae lea e to ono le whanau lea sa o leo matua leo sivi tua a pelu a tunia a pelu ma le whare tua e leo tasa ia malo lesi o le tampalele e ese le tamaiti i manei e le aise tamaiti ti se whaamitalanga ia sa a whape o te ia sa ulan whana o mai leo tamaiti whai mai o tea ia ua whai mai fo i sa o ea ma ia sa fo i leo sa ufa sa ku whai le ma misa mea le ma te misia i se o tuanga e mak te misa o karaki a wafo ia le aise tamaiti ti mawhai nga so was sili se whaamitalanga ia sa e ta amilo a sa o whai a ngā meo o sila fia tau le moli mawina a meo ngā le tātau sa ai e ai se tamatiti sili se upu ya sa e matua fefe tamati fai se tala i tai sa ona baila tamati fai mai atea pau al tangata te whaalongo e fai se tala i la tama na alfale tua le sa mo pau al tangata te whaalongo e leta tai fefe fai se tala i la tama a really atu fo i sa mo wa really asia o te samale o te mia mai sa fai me te o ke kia umalo fie vidi mai kai la sa mo ngalo vidi kwa o ke ngia mai o fa atu e ele me o te nia mai o te sa ngai te lo o vai vai ngai al tama sila fia batu mal malo le tu o le ava e fia ya a o fa atu fo le tama ba ile te lo fa na via me na fa o fa me le tala te o uma lo fai tamaiti whaalongo le mele o te whai atu ai. Ai awane i whai al mele o te whai. O langa tala ngā o te le fia le tele o taimi. Ai o te whawhetai le atu. Le whaalongo tamaiti whatarunga sa. Awane tō whai al mele o te whai. Le o matitua tamaiti. Le imas tamaiti te so o ya sa. Mana mia fa pa wala li lo tama e toso ya sa na le fu mu ai tarsia le lo fole sa mamau e la tu ole a ma to fa se tala fa pe lu ma le tanga a lu fo imbial ma to ai na fa so se fa la ve o ma ya ma fa la ve ma missa fa fia ma to vol fa la ve o siva le ai ul matabal fai malie ma missa to al tabale ma to fo e mai missa a tala le asa pul le asa o ia a le upale e fai mai asa o te o au e ma malo moto o fatia e ma malo to e papala mi ai te fai lo umbal ma to ai o la vai pa te missa malea telo se mi so tamati nei fo te alo fa tamati wa le tamati se so si a fa ya tu tamati ba ai no to ma tu fa se tala to tama tala no to tama a tala tamati as long as our dad is happy that's amazing a fia all of us am we are for in tamati e wa ba follow ele tasi se me la tamana fa e se upu e tala i tamati lo tama. Ia, o se pul malo e tituleo. Sa. Te manatu e telefo ini loto mani fila ngalo wa whainga ia sa. Wha mulmule wha mangalo. Ia halu ia sa umani on wha le to. A le nei tangata. Ese le whai tu fini. O le tau tua sa'u matou ai. A tonu fo ia le moni mau ni se uso le tau tua sa'u matou ai. Ina le ungu. Ma lau whaalo lava ala tua tu whanau.
Greetings, everyone. I'm the oldest of Saul's kids. I'm the most attractive one out of all the kids. Not the most well-behaved one, but that's okay. Oromun Mau, Maiduaran Samoan, Palangi, or Afrikaans. But we'll see. I'm going to start with one of Lusa's biggest insecurities, and what a way to start. But one of his biggest things is that he didn't feel that like people didn't love him enough. But I look around the room and that's a big lie. Everyone loved him, and one day when I do die, I hope that half this room would love me as much. So, he's got a big heart. Yeah, we're very lucky to have him. And typically when you go to a funeral, you have a. Give me my minute, man. Typically when you go to a funeral, you have a gonginga or uniform that the family does wear, and that means unification, or you bring everyone's together on the same page. And I think when Dad was in hospital, what happened to him, he was on life support for a couple more days, and the doctors said there was nothing else they could do medically, but our family and our in-house pastors, Pastor Abili, say thank you, doctor, for your professional opinion, but we're gonna give it to God. We're gonna fast for 3 days, and wait for God to show a miracle. But I think the biggest miracle out of this whole thing, we fast for 3 days, and the biggest miracle out of this thing is was our dad. He was the biggest miracle. And through all of this, after 3 days of fast, we needed to decide together to turn the machine off, and that was our biggest thing, is we were to send our dad off together. And I think when you look at our uniform today, so if you look at the boys, Tua, Belo, Junior, Christian, our loas, or our uniform, is all from Dad's wardrobe. So the aloha I'm wearing now is probably Dad's favourite. He wore it everywhere. Give me a minute, relax. So Christian's wearing the aloha that Dad wore for Tina and Christian's wedding. Tua's wearing the aloha that Dad wore for Tua and George's wedding a couple of years ago. I don't know where Bill got his aloha from. But and this is our uniform, this is our unification. He's the one that brought us all together. Despite the thick and thin. Everyone's always asking me, he's like, bro, you doing okay? I was like, yeah, I'm good. My dad left a happy man. He left at his peak. He left at his best. So we're pretty happy about that. Thank you. Rose fua. Ya mo na o fatulo i te mama lolo. Ya masung. Ya. Ange fai leo le pa ia malei ka le sia ole. Ya. Aka ngange fai leo le pa ia ka ko ainga yon kulanga fa lupe ole ale o ia se kala. Ya. Alo ke musu ku ro pada de Malaysia pada. E o me fai ngira morima. Ai de se morima o mai. O le ala o fai le morima. Ya, seanga. Mali ia o lo ku le foi. E fai singa o mia la morima. O le a fai la morima. Ya. O le la fai la morima o e fakakau o le walu sa. Ale la o fakakau ngai
kulanga mauinga o sa uilanga whangau. E amaka mai le makua. Ia. O sa ue ko o ngolanga whangau. Lera la amaka mai le makua. O winga wela o sau. Lera o kango describe Saul's life into his own kids. Langa e o le walu sau. Ia o ngā winga umai ku uilanga whangau. Ia o le la amaka mai le uru makua. Lea li leo kua sivi. Ia, sisters and brothers, don't get hurt with what I'm going to say. Ia o kua sivi. O sila fia umai pe yang from Medikinga. O kua sivi, ia. O isi winga o sau. Le aru maleri lea o le. Mon meo le whaikenge ma le. Ia. Mai mon meo le ingpia. Ia. O winga o sau. Ia, o ngā soso mai le ilalo i le longa lua sau, e longa lua ai, longa kali e ingoa ia tua Lafoga. O le ri ila lea, e kalangoa iei sau longa kali e silia ia longa ia au le lei. Le ri ile o tua. Mangua foi o sau, ese ma le au le lei o le mākou kama. E alu, a le o mga whai mai ia o longa kali ale au le lei ia. Yeah, o sa o zanga ka ese le malosi. He's got the strength. Out of all my siblings, o mako uma, Tua has got the most strength out of all of us. O le ri foi la le wa alu sa. Payang o fa yak wala walu ka ma o nga winga nga. Keleanga kenge pe o fa yak ko le ri lo ko si. Ya, au Tua o longa au le lei. Ia nga kako ka ngu mere nga kai longa kot. Ia le kala ngoa. O aula le nga kale ko koe. Koe pau ale le sa o le Lafoga le ko koe vai keminge. Koe ala o aule ia o le o sa o Lusa. Ia o aule fa ingoa ia Lusa. Ia e koe fa ala o aule ka mai ki ke mako fa nga le ko koe le fa ingoa le mako ka ma. O we fa ingoa le mako a inga ia o le papa. Organ kalea. Ia, sila fia mai de ainga. Ol makwa va pa organ kalea. Elenga nga a fwingi whamakala ngai whai al ko inga. O nga kei wha pe si au fiance le ku me koe. O le upala kungua so anmo sopen mo sope. Kau fa besi ko ruare o ia o fiance le koe. Fa pe kering ya o kenga ia, I'm sorry. E ko kusama umala ko inga. O ngan me se si. Ia ngo o mai la ia I le longa fa. Le di le o apelu. O ka lengi le ko inga le o sa. E ka ma fai ia sa o e fai se me fo inga le longa loko e fa ka ngu. Le e ka mikire o apelu. O winga yo sa. O a peru ke le lopo fianga duengo fainga duenga ile ka o me fainga le fai sa. Ya, bo uma fainga duenga le factory a lui foi ya le bo catering ya le wo. Ya. Aur ka le winga la ukala. O sa on ma ko ile le o langa kuka. O ke lo fainga kusi ya ka foi ya o singa ku langa ko inga. Ya ngo so o mai le ma le longa limba. O le fale tua ya lo kesa. O le rau kanga e tasu kai pleko inga le I alo kisa. Orko inga. Ele lei ia longa leo. Ai pau a fai leo longa finge. Ese le lei o longa leo. Ma o lefa finge foi la leo sau. E kalangoa me ia. It's his best daughter. Sau love his daughter. Which is lo kisa. Ia. Ke longa ngai ka ngu mai lo kisa. O le winga la ukala. O sa ue le lei ronga leo. E le lei fo ila le leo lo kisa. Pe anga o fai aku. E alu sa o anga kālengi uma. E ku umai langa whanga. O le me longa lua ai. E mori mau ala ufada en loa le kamao si o kōrua. Fiance. Si, maro. O le... E mori mau ala le kamao si o kōrua. Ilanga nganga kuspa ia nganga. Ale waru longa finge piula.
E ka ilo vo ia mazungu ma rev. Pe ma wale kuspa ia raka lea. Ka sawa. Wai e makwai afoi nga ka pe nga uinga la unga ka malo i nga kuspa ia. O mea ngā loke whai aku e alu ronga whinga i piu i whare ula. E alu malonga leo, ese lele leo longa leo, malenga nganga i le kuspa ia. O ngā o mai lele wi, o umalawa ia so nge makwa ia uwhiwa mawha, pone ane me wha kusa i sa ure wi. Ale wo koe kei ale wha mai o ai ia, o si o fiot. O le me so ar kinki kire ia sa. Pawala kinki ke pu le mako ai ngā ko ange. O le me so le kinki ki le ia sau. Mo le me o le kea. Le kai ngā kea. E o fo i ronga uso makua fa ngā i mai lalo o kua fa finge. Po o fea le me ku waku waikala. E le kai ngā kea. O ngā wingala ngā le wānu. Ia ale waku ronga finge le. Ia. A o le po le ngā lenga ia. E alu le mako kama. Ia pawal merang kuman makama ya o malauka kusa ya ai oso ela ngungu yo falmai kusa ya ai oso ngungu falmai la wa la ku me lo ngungu ia o le a fa umala umori mau ira kamange e o le a o le kulango ki fa ngo ai Whaangau alanga whaangau. Ki o ka li au wale wale ke kangi. E se malele anga le whaingo sa o se o ka li. E me se le whaanga watua. Mai mau peanga umir ka ho mawhukanga sa. E ia manguia rau malanga. Manguia rau malanga Dad. We'll see you soon. Of kite, manguia. Ale fai so o le tatou sauniga lenei tula le afiafi e momo lava no faatalofa atu i le paia le tatou sauniga suasuga i leʻi faafiagaiga o latou faletua ia faapea foi su tatou aiga ua mai masani lou igoa o John Abelu Crouch ia o aʻu o le lona faletoina ia o seu aiga le lafi mai tuaʻi ia o Grace Afemata Folau Ona whanofa mawhawha pera me la whai sa muli mau siu tamau. Tau lolo mawhawha lau ingoa. Nop si sida lo tamai le sia sona na olmo moli e. E lei ma se ser kako ai ngingo ia John. O ke wai ko ilungo o pe pafanga o ngo John na ele leo ye lo ingo a pil. Fa makala mai lor kama ron me ngbo mai John. E pe la vole le tala ana nga fea tole matutina. Le taimi o whainga luenga i lalo. Na o whanau lo se tulo. Vili lo mai lolo tina i toina po e whaingoa i au. O le tama lola leana su el pepa whainga luenga se o tina le o tu. Le ingo ia John. Pa mai lo kamaro. Ia whaingoa lo o ia John. Longo winga. E pawala leo le John o se mako ai ngā atoa. E se usu o sura o pese. Se usu la o pese langa o au foi le si leo le leile i whangor ko inga. A maua usu mai. Tasi lava foi upu. La ulupe ua le va ma. Salo fai la upe le ua leilo. Tara te ine o loua ngā sola mai. O umata e tilo e te leo sauai. La ufua rosa
ofe va au tau tai mata palapala. Ua ele langi le faiva o le tamaloa. Ua ifa fo le manu o le tamaitai na ua lolongo le langi tua iwa. I le mata i sau o le soifua ma le ola. Na ia fo ai. Na te ave se ina. Ai wha manuina pēa le suafa o le atua soifua. E whaia pēa lau pula tūtasi. O le mua e le fuatia. O le tau e velo le maninoa. E le ai se tasi e whai loto. Ua ia ao le atua. Ai ola pēa i le loto ngaluenga le lei. Ma le tau tua. Sa fita i tunga iai lana au na sio matu ta maa o tātou mafuta i le nei lau langi. E iei lape ma leo o lo matu ta maa. E moni sali ma vai o ia. E tu ma tia sa. Ma oa i le alofa. E moni e lau tua mea uma i le alofa. Ma o lona alofa lena. Sa tangi i lima e se manuia. A wala na whanau. Ia aua ne i ola whalolo. E maise lava lana tautua te tono lana ainga pele. Pe a toa se tau langa pele ai asio mātou tama. E whata hua lava lo mātou tama le tau langa tangata male awai. O le melo te bisia lo mātou tama. Po fea mo fea ele tele inzu pesu mātou tama. O sa ui mua lava so se nganu wenga so se fe au lava wala auto se mātou tama o se anga. E mua lava i olo mātou tama. Tama wha ma lo le ngalui. Hai hele langi lo ngā pātia, mau whaiva le nei o langa. No mātou i loa le nei lalo langi o na oe. O lea o te whawhitai i lo soifua mga duenga le lei, sa e whaia mo i mātou whanau. E maiso te tonu si o tatou ainga. E wodi e tau pula i le vaai le tangata. Ai lea wo le langi, ma le sila whanga lea tua, i o whaiva mo ti uti. O lea. Talo sia ia so mātou manuia mai langi, o na o oe, ma sina mata ua. O lo wafu, sa tō whatu i lalo nei. Ua o tō sila fia, o tua atu o le oti. Wata oto ai wha moe e wherua e mora tātou tapa au sili le langi. Se tai au mata ngō whie, e ta pena le atua so mātou taimi. A o se awa noa, tā te talatala ai le nātai au. Le nātai au mamalu, a o sua ane so alofi. Sa ane ia, so mātou tamu whai. Sa ui e nā lele. O lea ua e tā whaatama, ma e seu e le whale wā ai. Po le whala, ma tu ini manu. A wāni o mātou tamu whaika. O lau tatalo, ma o upu fo nei o lau ma vaenga. A o seu e le whale mua. Tō se manuia mo le tamu whai, a o e seu i whale wā ai. A lele fo i le wā o maua. Tō se fulusina, ma whaale lea mai le matangi. A iai fo i nea lofa anga, fi sanga matangi. E mamoli mai ai. E mamoli mai ai nei o mātou supo ia le pā, ina nei o mātou supo ia le pā. O na ngalo leo le pule a le atua. Lele ma o luka la lupe. Naki badui ale fo lama. Se lo whenua e muli tātou matai. La ulupe o lea e so lamba whai fo atai le whawha. O lea e tala fulu i lea na moe ai o le tama.
ai o ni o alofa e tuma I le pasa poia ni ai mai ai lau solo solo e sofa. So foi se Gariso, amen. Hello everyone, and thank you for coming. So my mum just told me to say something like 5 minutes before the service, so excuse if I'm just a little bit unprepared. For those who don't know me, my name is Tina. I am Sa'u's niece, and Mum is siblings of Sa'u, Uncle Sa'u. Throughout the night you're going to hear how great our uncle was. Uncle, he loved us kids, his nieces and his nephews and his kids. He treated us all the same, like we were his own kids. So when we had things going on, he was always the background man that kept the show running. And last year when Christian and I got married, he went to our venue a week early and he mowed all the lawns, cut down all the trees, and he set up the marquee. We were all so tired from prepping the wedding and the venue, but he kept going and he didn't eat, he didn't rest. He made sure that our wedding was ready, and we all rested and started eating our burgers, and he was still mowing the lawns and got grass all over our food, but he still kept going. And then he was in the kitchen cooking all night and prepping the food for our wedding, and I didn't ask him to do any of this. He loved me like I was his daughter. And that's how Saul will show us how he loves us. He didn't say much to me, but he showed me how he loved me through his actions. But Uncle, I love you so much. Thank you for everything you've done for me and for Mum and my siblings. To my siblings, God choose in this life and the next. Your Uncle, Manuelo Malanga, I love you and I miss you. And say hi to Grandpa. Thank you. Whātalo whātu le taitai taso sauninga. Au whainga winga pa ia le tua. E kua le whaiso pari mau. Le sine ngā kusi rau wau au pisi ara whainga pe au whai. Alo mau I kāka piaro whai.
Era fa mix lo mo ni bab. Wa o foi de fio la pa le dole. Pasamo. But I just want to say that I just want to say a big thank you to my family. You have made this process a lot easier. I want to say thank you to my mum here, who also made this guy's life easier. Thank you to Sianga for being a great brother to him and all his siblings. Ese for always being there for him, and always loving him, always accepting him for who he was. He wasn't the perfect person, but you guys accepted. You guys made it easy for us to accept him for the person that he was, and we loved him. I just want to say thank you to him for loving my kids. Every time we came up to Auckland, ma whiwhia mara o kou rua. Awa, ma kikiro aku o the spring singing baka valley. And we were like, where'd see sound? Because we knew the kids were going to get $50 and $70. Mawad ma ping singing mo. Mawad ma pa singing valley. And then aku udah, good job there. My mom. But thank you for, the last couple of years. Our relationship grew stronger because we worked together at Tina's wedding and my wedding as well. It was my family, my wife's family's orchard. Also this guy's orchard. But we thank you for loving, just for being there, for being present. Even though you knew you had your own struggles, but you were there for us and you were present, and we took it for granted. Life makes you feel like you have someone forever, right? And and to you, Dad, I say goodbye, and we'll see you soon. Tara whalawa, o Rodese, o leo I e whakauga aro tamamaro tina. Ia whalego. I got a bow and a bit of Kimako I le whai mako gonga I. Ele sau masanga mea ai. E alu bo mako mea ai. Ai a ori ke me whaianga mea ai. E maianga ulo. Maianga sokapu vai o mea umo. Ia. Lo whaanga mo iri tama. Ia manuia lau malanga. Tai lava. Ia. Te malatu ia. Lewa o mātou mo rimau ma whanau. Kua tai lava mo mātou wa manoa ma whaalo lava. Ngō kua la whaikula o le whanga o sa o ngō kou. O sori kaini ke leo kou kapu. La ka ofi ka kua inga lewa o mamoli maura tatuai. Wakula ngongi le ngonga tasi romi ngoke amalie. Mesko suisko kasi whain moli maura sa. Umamalie so o mandatuai nga tufulele. Whaisa inga o so o mele msalai whamun mole. Uman moli maura salai. Toa tulewa ngole le pule o le force line. Kalenga ngamla ulu le sanga lua he sao. Mo se moli maura matwaftai. Ka ihua mi nguke. Whamun mole. Lau sunga whaisa au. Oro ngō Samuelu so sene. Ngai kasi ni minguki. Whamanie ko kere whakarofa. O Samuelu. Seanga Samuelu lo ingoa. O lo ingoa ngā e lau iloa iau o ngā whanga. O Samuelu. Ia o le uso o la whanga tama o Lusa. Ia o la whanga o lo kase nā le rilea.
Ia, o Lafoga malusa, o Lafoga ma Samuelu, o la tamar sunga whawhengainga ia Faraimo Toelupe, sa whaiwhi au I la waa e kare sia la mo sa, o la olango mau e pēr la o hie ni e o mai te minei. Ia, e irisi vaenga o manao mga whuanga o angosinga, ia, ma le to inu ia pepe sai nofo lava I tutuila, ia ma le teine no ia tupo la tuto fine sa whaiwhi au fo si utu. O le lua ina o teine o le kula inga ngi o Faraimo, wa whaiwhi au, fatasi ma le whaitua ia tala le lei, tani eru a vele right. Ia ave sa pati mo le whaitua le so I fua pea. Ia, nga lusa, o na ata, ia o la mauna, tau mai ai, ia te tatou welcome our family to his family service. Ia vi ia le atua I na ata, that is his lifestyle. O te le tala noa I ni vaivainga o lusa, a iei fo ia talenia lusa la tau ia sa whai le atua. Paula wan mea le te mana tua, I leo langa o lusa o le tala tuspa ia whai mele atua, ina ua uma ona whai o le sio manga ma le tangata, whai mele le atua, ua o sila atu a le lei mea uma, o lona winga, e le lei lusa. Io e le lei lusa. Whai mele io puna mai le atua, ua ave le atua, wha manui na suafa o le atua. Whai mai paulo o lo wola o ia keriso, a lo wola, a lo woti o lo manuia le, o lo wina tatou wola, whai le fina ngaro Iesu, a o mai taimi tatou te malanga I le malanga lea, e manuia tatou whainga malanga. Hallelujah. Alela tatou pese asa la usosue pese la. Please, Daniel, please, whai lavanga whaonga si o kari ile piango lea. Ia, e whaamwele a tosa o minute. Ia, ai whatu aftu le lafo e te whapopostasi whamon. Ia le tua. Hallelujah. O le pese mo le langi. Whapeloi atu sunga whawhengai ia Patrick Penika. Whapelta te le ainga. Ia le tua marosa I pua. There's a light in the window, tables spread in splendor, someone's standing by open door. I can see the crystal river, must be near forever. Never been this homesick before. I see the bright light shine at just about home time. I can see my father standing with the door. This world is still the wilderness. I'm ready for deliverance. Lord, I've never been this homesick before. I can see my family gathered, sweet faces all familiar. No one whole of people anymore. Oh, my lonesome heart is crying, spread my wings to fly. Never been this homesick before. Everybody, I see the bright light shine at just about home time. I can see my father standing at the door. This world has been a wilderness. I'm ready for deliverance. Lord, I've never been this homesick before. I say, Lord, I've never been this homesick before. One more time, oh, say, Lord, I've never been this homesick before. Hallelujah.
Wa whātalo whātu le. O whaia mtangi sianga. E nei tu la le fiafi o te manatu o le ale toi asa la le o ngā sami lea. Tuli lore tātou taimi e pe ona sa uno foi ustalai a le foi wa. Tai o le ainga nei. Awa tulai man whaaloalo. After I tele le wanor tātou ainga I mali. Ai sila I tātou porkalanga. O le whahi ule nā iai o Sa'u Lusa Lafoga Faraimo Toelupe. Sua whalal nā Toelupe le tulai atuai le tangata nei vai atua le mamalu o le sawa tau awhia. Ia whawhtai whai nei o tātou ainga I tufulele, tātou ainga I sala. Ia o sawa noa nei o tātou ainga I malie. O le a paua se whamtalanga. O lo ingoa o formalo. Brian Misa. Whaumina o Pepe. Whai sa utala whai au masui o le tātou ainga sa Toelupe. Moli mawina ai le mātou mawhtanga ma le whtalenga ia sa. O le suafa sa. Suafa lea le ainga sa Toelupe. Lea sa whae le. Sunga ia lusa. Ia le suafa sa ua nei. O se tasi li nei o pou o le whale o Toelupe. I le ainga sa Toelupe. Ia pou e fitu o le whale mali atoa. O tonu lai nei au kilani ni sila. O lo iei mawhtanga se o mātou ainga sa Toelupe. O lo whaia. Mātou te iaila ma le talainga ia seanga lea la lātu rumai. Ia, ma nei foi tua le ainga. Te tō whale ia sa. E toa ono le whanau. A le ainga sa Toelupe. Punga mai le Toelupe. E 5 tama. Ma lo lātu o fine to tasi. O Pulata. O Formalo. O Solomona. O Tito. O Faraimo. Le tu puna me isa. Alo lato tua fine o tali. Punga mei formalo le tau talatu ma le whaaloalo. O lo mātou so tanga lea I malie. I lo mātou ainga sa Toelupe. I te tonu o le mātou ainga I whalfasa. O le ofo le tama lea. Lea te lea lo sa u leang mea mata lea. Pau alea si mea sa umoli maua. Ofo lea na la e sa. I le aso muli muli o le mātou mawhtanga. Ai le I whaia kirisi masi o tau sangan tenei. Sera sa talaia falu te le la vesi foi masa le anga mali o toisa il mato maftanga le olona la e langu me mata le o taliton o lo tele I tono o le video al tatu ainga o le aso ese le aso il mato maftanga o no wale ava no atu sanga Faraimo a ola na tu mai le ava no el nei tu Faraimo po sanga Faraimo la vai fam taita o le aso le o malanga atu sa u ya ma tu fa fine fo o kamalo o taita ia tuara la tu tu atu lo la tu avano sau lo ma kamalo I lunga le o le mai alu le ato fai mai langa talanga fai mana tu pesio ma tu ai wale sau sanga Faraimo o le aso ngai o le aso sa mala nga fartu spaia la nga falanga nu o le se mele yo o ye la nga sa ato no le itanga farut angal ma tu posi val ma tu mele fai a wale se mele yo o fa tanga ko fa ya au tanga I le aso. Ona le manu le tātou tai. Au sa. Amari watu e mātou maftanga. Ia e moli mawina lo na nganga tautua. E le teitai alu watu sau fai ngāle no whaaswafa. E alu watu lava ia e tau whafo mai lava. E tua. E talatala noa ma tamai tai o le ainga. I le whainga o mea ai ma le ngā senga. E whiua e tau whaama malu watu e whai kuru tō whai asa. Se mali umai lumai. Mai le ai. Le ai whai o kou. Ia au whaina sau no be whtalai. Ia sa le ia sa o ftala ia tanga te malu lo te le fa lo sa na upu e ftala ia sa u me sa o le lunga lo pe ia le fa ia se tala sa u se matu mofta mai le tali e matu ai o le asta me ftala ia sa kwa kariere le io le difficile ko kariere ta tu ai ai te fa piatu o no taimi manu le tai sa u fa tai tele la tu tua marta tu maftanga ta tu ainga sa Toelupe I farfasa I mali wa mali I teimi sa tātou mafuta, ia, malau tau tua. O lou winga le tau mai whape o tamaita, ia o le mea ngā lungo ingo le so o nā tātou ai mai tufulele msala, ia ele o malie. Manuia le ia pia whaftai mo le amanoa.
Umale whionga ia masusan me si suya lainga masala i kong mon. O le ale to e o se tala ila ufainga luenga pa i o ainga. Masalo lasi mo maule o tatu afiafi. Lo wanga ngai ia e fa manu watu ia Iova. O mea uma foi tonu ia te a. Ea fa manu lo so pa ia. Fa pe isi. O ie o ki sa u ai fa mangu. O por tusi pe ola pe oti. O lo ia ke riso Yesu i o tato ola. Ele o oti sa o sa u o lo ola no na nganga. Ele e tātou te whewhewa i tātou e whātari lea so whaasnoga. O te iloa le lei tangata lea. E ta oto i. O te māsani ai. O te māsani i lana tala noa. O te māsani i lana ata. O te māsani i upu e tau talai. Sa mā tau whiola whaatasi e lo mātou a inga i niu wai. Tasi le ulo, tasi le o ngā umu. I niu wai. Tasi le alunga, tasi le iafu. O au ne tau talantu, ngā su a pelu i maleota. O le uso, o le lomatua le o fuatupu. Tina ia, e to alua. Na o uma o la to uso. Ai no nofo ai na o la ua i la inga ni wai. Lea la na mātou tupu wa atasi ifo. Ma le whanau lea, tala inga seanga, le uso mutua i a seanga, ba o mātou tō whawhine. E le aise ngā se o le ai. Le i sa. Na, sau leo sau nei. Le peona sau noa ia, tina ia whalute. Iva se la tasi iva valu o fa ma vai sa u fa ngalo nga ile ofiso leo i sa mo o sa u inde a sa u lo sa u le sa u pa le lo histi fa me ka ko u le lo fa sole ka u le ma sangi me nga ka wa o la nga lo nga mo bua nga le tu nei sa ma ko fa ngalo nga i ma le uso ya fa ile ya koi foi sa mo koi o mai ya alo sa mo sa alo sa mo sa o le wan ai so se fa le lavia le matu ai ngai fai nei ya o tala nga sianga le sa watu o a una nei ia masa to tolu le sa fa ia tonu o le mātou ai. E se ase amuru po le fale. E maki sau fai fale ie, wa ko ala mo i fo i, ala wi fo i. Fa ko a maulo ko asa ko ngol fale. Wa mawana nu mela. E ngana ko i fai ko le sang fa makalanga. E a mau tarofa le waro sa mata u fale a sa tau fafo o le ftalainga i a sa u vane suafa au mutangi sa ngafa malisi ingo pusa apa pus piso por mako ai kai mo fa bela fa soanga mai tua esse le fa lo alo ni tama ya mau lo fa suafa le ai Lela uamsa. Ale o saule li o fa uma mai mel poke.
O ia la ngā re la kong silisila i eda so kai au. O la su i ele sa ingo tūlanga i o pala maro. Tā lofa wo e mo le wila toto ma tō le ua whakvau i malie ma le vau pipi. Ua te atanga loa tino uli na inano ata. Tā lofa o mouta felo ma sola tō enga o le malama na iniu vai ma mataale. O whea e matangi le moe ma lo wifi na ea. O saa o lou whanua whai mai e whau i vai liu. E te ilo a le tawhito e laua. E tū savili a o lele ua sola le lupe pāpāngata. Whai mai e tala leo malia lou tāo whengau iai ma lou lauina ma lou tafoe. Pe a wha lele ma wha ewa. Mau pe ana o se whafotu. Tā lofa. Ua nginga on o le tu o le malo. Ua sili mai ai neile se unga. Ma ua tō whā i le liti le tuna moe vai. Sau ia ina folau. Folau i lo pua lele tu uloloa. Ma anu ia lau malanga uso. Tātou to e wheiloa i niaso o i luma. So i fua whaafitai mō lau whaafo. E se suia la sa lai whamamone. Loa minute. Sa ungi mela whakaringi ngamla ulo le suia company force line whamamone. E te le langi o la tunu. Ai ngase umalawa i le langi sula o le tua. E ala foi lea ua matua ai le tuu i le au whaingaruanga pa ia le atua o funga o atasi. La tau te sula le alofa o le atua i le ola ma le oti. O sa e tele i o tala malie i le soifuanga o sa. O taimi umalava e mafuta tuai sau i lo mato aima. E fesili a sau. Fea fo ea mata mai e le ngafa. Ona wha matala lea. Alala toa vae ono ia mulunga veve le halo le tama loa i lana. Ona maua leo le teine o tangi. O tangi, na usu mai aite a whau o satu paitea. O na maua leo le tene o sau. O alala toa le iai whioi o le ainga le le. Le whatoa umanofo i alala toa sio. O le ngasu le whatoa umanta noa le moi le oi. Ia ngasu a pilu. O le tene la le o sau. O le pani tuitolova. Na usu i le tene lava i oi sa tui atua toa lima o i toa wha. O le toa wha le na e iai le tama. E wha naua fereti tuitolova. Ma tupu tuitolova. Fereti tuitolova ale na tau i a sau le alo o tia whau i sat paitea. E ulu matua tu lui. E whanau a fua tupu, whanau a sao. Pito iai le toi ina, e whanau a mātou, ia ui le tamaitai, ia o te lopo ia suli o Perenise. Le sua whai le si alo toi ina, ia Perenise. E maalia tala
o le soifuanga o sa. Pea ana whaafonga o sa. Pea le atua numera e le mana ia se whai mea sa. A o sa ufoi. E leo se tangata e tele ni upu. E lua loa upu o tangata ia sa u. Tu loa lunga masa. A le vavela na pupulu sa. Ia e mao a sa u le tangata. E le aise vaenga o lo matou ainga i New Zealand ne. E le i o iele tautua sa. So se mea e whai. E va aia lava le tino sa u. I o matou whaala velave. A iele mea maali e ia sa. O te leilo ia sa u pau o isala ilua. A u whai atu ia sa. Se ta o isala ilua. A whai mai sa. Se o te le la vasa vali utar whata noa. Awa o sa u. Ta si lea ave fu a le kolisi o leva ula. Na mua i pine auro ai le kolisi o leva ula. Ile marafoni fo ilea luas fulu ono maila. Mai muli whanua. E muli no. O le mea fo ilea e whaapea isa. E ula vale. Awa e lava le manawa. Sau. Whaftai tele mo lo sao lo tātou ainga. O lau tautua ele ngalo. Ele ngalo mea sa e whaia lo tātou ainga. Awa foi e loa lava le tangata tautua lele i ona fōlinga. O le haa foi ni o mātou whale tonu le tātou nofo ai ma tautua lo tātou ainga inei. Ia e te le toela longa. A le mātou tatalo. Ia maua so nofo anga i le mālo le atua. Ia o le tala lea, manu te le ina, sa tue sa uninga o sa, le nea fiafi, whaftai mo le avanoa lau songa. Tau ia ina o tu i le ama e ama ia i matau e pei o le ingoa o le nuku na i le tulangi lea vai ana whala oto le su o teitai o le sauninga ma le au whai ngā luenga ia ai le ngata fōi i lea o le pa ia o a inga e fia o a mawhai no tātou o whanga poto o le neituna o le afiafi. E whamole mole le ia taua po e su mai. Le ia taua. Ia, whawhitai. O na o le taimi. O le whetalainga ia sa'o. Ia po le uso ia lusa. Ia ua iloa ai lona. I ngoi le ngā luenga. Tangata whai ngā luenga lona se furu mo le walu. Ia o se matu tamai a tina e na amata le luafe se furu walu. Na walau mai se tangata i le telefoni e le eise numera se tasi o afiafi. Ua mana wanga luenga. Ia e leo se taimi o mea nei o pisilisi o malolo. O na o tali leo le telefoni. Whamai le tala tangata. Na mula uru. O fia maua sa unga luenga. O whai atu wha mole mole. Toi wala au mai tai au. Ia pe a talanga luenga o le tala walu. A whai tu lato e viri mai fo tangata. O tangata lava le tas. O whai atu se wha mole mole. Ua tapuni le mātou ofisa. Ai toi wala au mai tai au. Pe fast fulu 5 minute mole mole ane. Toi viri mai fo. O whai atu ia wale o le atatara noa. A Lusa Lafoga le ingoa. O te lotu i le mea le nae te lotu mai. O le fia su esa unga ruenga. Ua le Lusa. O le ase to mai o ia te oe. Na mula ulu. O te mawhai ona o whaatino ina ngā ruenga mai ai le a. E o a e le matai tusi muli muli. O wa mata ona oso lo fefe o le taimi le wala tarata se fululua e le pou o le vavera.
O vai atu i seo tō rua, ona sai mai tū mai bere tama se mātara noa. O vai atu ia whāwau, e whiani ngā ruenga sa e ngā ruenga, whai ngā ruenga. Ia, tele ngā ruenga no, whai ana mrau, le ima se mea au tele ma whai ona whai. O vai atu ia wale leilu sa o le alama tua o lo soifua, 5 se furu mon tupu tau sanga, po 5 se furu lua, 5 se furu tōru. O vai atu lo sa wale lei, tā whailoa e whaisa tika kofe i le coffee club fu i le ngā super center i manuka. Ia ona whapena le ona whai. O usu mai loa lau tā vale le tai au. Paka i ruma le whale kofe. Ia ai no whale matua inga tono tā vale. E leo fia le matua inga mata upo tangata le nwhai atu il poho mai. Ia ona usau whai loa leo whasa vili lua i kofe. Mo au ia mare malana lea fionga nei. Tūra tā vale, o le pomu ngā wha ia tulo wale, upu whaingo fie, tū latalata mai a whaasanga mai a tia, usa wali mani tangata ma ofu, peine ofu o se tangata sa wali whale, tulau, e totoso i lalo, ia mai o le ofu ae, ia ofu li maumi, ia mare pūlau e whaatau mata i tuha. Ono sa whae hale a whaakue, si o le tangata, e pe whaare tonu mawau wau o tangata. Sa whai tangata i lalo, wha mai ia, tae au manuia alau whitalinga sa whatu la whai. Taulo mawhawhau, e lei o tangata, leilanga nu o tangata. Ia o wha amaro ana i matara noa. O le tala so e ngalwanga le tangata nei. Mua i lona, ne sairi malo i ngalwanga, e alofa siana whanau. E alofa siana whanau. A o le fasili e le itali inga o le interview, o le tūlanga fo le o le whai poipo. O nā fasili na mata apele aso lea, e le ilonga sa tala arusa. Ia ai te inga ua umale interview le nasa so o ilea sa mao mo le matoa, inga matoa na i le si o ngā anti. Ma le mau atu, o le tu o ilunga ta wale le ula lea. Ia ma le mau atu i tono, la e sa whai mai ai. O vea tu sole. O le fu ta whelo ai nei, le fu ta whelo ai maru kauru, a soro te awhamai na mrau. Ia o se tasi fui nei o ahinga, ia si o tōrua. A o whawhine, o le anti o le mato ahinga vai, a le fu i tae au. O i nāla, na ngata ai. Le toe whaalo alo o lusa ia tia, ua le o ilo e lusa. O le anti o tōrua le latenu nofo. O i nāla na amatai loa. Ona pe foi lele o malamala malusa ia tia. Awa pe foi ringa mai le ola ma fai ava mai le inga le tas. Aya o ringa luanga mua na alu lusa fai. O le fai o containers. E ringa luanga le ke mat. O le so se nga luanga ia lui lusa. O le so mua na lui lusa inga luanga le manukau. Na matua ve vesi lunga foloa e le fia fa longa lusa i tangata lai lunga foloa. E alu atua lusa mana o e fai anga luanga i lona malama me mana o ia fai. Ia no le sia so yo waru le yo vai te mano pule fa mai Fred. O lo employee lang sa wana fi. O le tangata o le matua le fia falongo ai supervisor sa lunga folo. O fa tu sei tu mas te mile nga o le pa wa o tama e fa pena o na winga. O fa ya tu sole. Ana me o fa pena. Fa mai vai o Fred. Fai le mele o ke mga o e fai. E file mu o le tato o finga lu. O fa ku ia e fa fe ia positio mata ia la ringa lu nga tato o folo. Fa mai se o le mele na o e fai. Lea walu e fai le mea lea ia mautinoa ia ngalue ma work le mea lea. A fai e work ia o lona winga o le aina o tau. Ia lua vai aso na so o i fuai. Ua mafuli o mama fau o tangata ia i lunga o kele po i se o nofu mai nei sa fai ngaluenga le tisi nga maruka a kei mati manuka. Ua fai u ma le fai ngaluenga le mele mana o lusa e fai. A wasa vane foi le maru sa o li fito ton mo containers foi e na ia fala talata nga tono o lo a mana o lusa e a ngi kwero se li fito ton ai la o mai ia o lo ale tono e fola i fa foi ia e fa pena na fai e mo te o e se la malenga ruenga ia o fa pena ia o na fai nga ruenga company o fa pena o na muli u mai me e mana o lusa e fai ia sa alu foi e fai le matou ki riva le matou ta male sa ri matou venal company sa fa ve ele o fai nga luenga
Ia o lusa se tasi fo yo o aveta vale ko tia o mare rua tau sanga o tu ele tasi matu ta vale sa o malanga i Wellington se tasi weekend ai vala o maile maoli ia o se tasi fo ia vanele malu malu o se tasi o ri si ni ai kegi fo ia ta tau maoli ia fa me o le pule le company le fo sa no fa tu i fa mai ia ele me no vilia tu ai fa tu mo to titi a so a leisi tamitito le mako kengi ki wilo. 11 lang wanga le kwa pasi nei atu ai o fe ka fe. Fa mai vili mai lo ave ven le. La mato o su e po felme no foi. Ia no o lo leisi si tu lang. O vili atu le si ave tava le o lai moe. Ai vili atu lu so le ngala wala o lu so le no fa ya le mele. Fa tu lu so se ta fe. Ta tele la va ta vale ai tu langa o ai fai tete vai oi o rua nai fe wa even a o le pure le fa lo il pigia e fasi fata si mai ta to ma o le pe vale to run ta o pure fa ia o winga na fa nga ta o ring tangata o se tangata ta le nia ele anga se mea ele ma fa yeru sa no fa tele mea lo fa tele anga va tele ta o fa mea lo fa ina ele atua le nei o na a o se tangata sa tua ia ile ngā luenga. O se tangata sa matua ia ile tofa. A wai ui fo ia i tūranga o ngā luenga. Ia e mua le vau. E whātau waa fo i lei loa. A o teimi luta o le fo launga ma teimi whainga tā o le ngā luenga. O teimi nā nei longa le tūlai mai o le uso nei. E lana tua lalo mana na whautua whauso. Ia ana whapena o na manuia e le ngā luenga. Sau noa mala matanga luenga. O le mao o mai tono le lotu. Tasi le anga luenga na whai ai lusa. Tasi le anga luenga na whai ai lusa. O le tū lei mai o mao ua mai le lotu. Tō tele o tangata e sele rato tilo i le whaavaa o le uso nei. A o se tangata e polo mamao pe ia o na sau noanga su. E au ona mai tua. E tau tua mai tua. Ngā luenga nā sa unu whai. Tangata whainga ruenga o ma sai le company le ai ma se tangata whainga ruenga e lei feso so ani ai le nei tangata o nei tangata lima vai e talo sanga ia luso e ruatu e faise pape faise wall pe faise vali o le lato vai e su e atu lusa la ia una le na inga ala le pikia tangata whainga ruenga o le sitaia tangata feso so ani e ngalue e le whaatilo tilo i se tau talu foi ona nga lua lusa le company o tele i loa po ia ia se sene apa se tasi o faiti o lusa o le ale to tongi o lusa e maua wa vai ane ale tūlanga o le mawhana o le mawhata ma mea ua tu atoa mailo na tari tonunga i atea i le whaati nonga o le ngānua mai maue tangata tale nia au naonga au se tasi o toi upua lusa e ola pelo mawhawhau na mula o te whaia mea umai te mana o te whaia o le tātou ngalue. Tau tuana ma o e si o usona e whailau sianga. Lea whatua o tau tala. Tasi nā whautuanga le usona. Lea la fwere nā lo usile sila malo wabai. E lango ama whasosoani ngātua. O nā le usona. Lusa. Whaifutai mo ngātua ngalele. Wa fitai fai uso. Tele tama wha na sa moa ngā rulua e tātou ngā rulua. Ngā rulu sa wanu nā ile atunu. O i la tau whato ao mai sa moa e le iloa whina nui na atilio na le iloa whina nui a te ai. O nai whaia nau teine tala vau a tio tātou atunu e te alu whawhanga i au tupe a le iloa mai e sali. Wha fitai. Awa o lau ngā luenga le nāna whai. O lau ngā luenga le nāna whai ngō whio na maua e namura u whatu maloto o tangata whai ngā luenga. A o manu ia le nā le maua fu e namura u. O le whai e mata whare matau tua le lotu. O lau sao le nā. O le ale maa e tongi e le force line e le elere nei. Sa e tau tua mai tua. O lau sao le nā. Aluia manu ia lau malanga. Ta pena sa unia e le atua se no fuanga mau mo e le uso. Ngalo fōlinga e le ngalo a mionga me lei. Fautuanga le lei. Ia na tuu ina mai moa.
Se whale a onga le nei. E te whautua le tuspaia. E te whautua le fue ma le toa. Whaafitaitele, lau pule lea. Manuia inga na lua. Manuia sa mo pot. Manuia le whanau o rusa, tātu whelo ai pēr. Manuia le teitai o sauninga. Ono Yesu. Amen. Malo pa tai mo mau na lo. Ole la, le o si me le o ngol fisi au. Langa bo mai, la sunga Patrick. Ya ele kal kwan mai mo singa lo. O ma sunga ya Patrick. O ko le wa nga ye si o ka ko ai ngai ko fa finga fa mo mau. Ai ka ko ngal kai. Ya, whawhelo ia tūlo sunga te itai o sauninga, ma malo lo man malo, tanga na whelo au waal nea fiafi, ia pe whelo sunga le di fo mai. Tau sim tanga luenga male, pa iam tanga luenga nei, ia whawhelo e fo ia inga, maolo mangafa, au whenga luenga o poto mai le nei aso. Ia olo ungo Patrick Feniko, o tau sim tanga luenga ai papakula, ia, o nā leo tenga lua el temi nei, ai ua o tūlai. Ya, o le uso nei sa ma o onga, na ma o onga o la o woma mai fo. A le wo ia tu nei le aso whana o le uso nei. Ia sa o ala utala, ma sa loa o le uso na le iloa o le uso nei. E tutusa na le aso a ese o le aso iwa ia aso todua, ma sina e tasi, tau sanga e tasi na ma whana nau. A o se uso e le ngalo, au wa ine le ata le lana ata. E whapea u maa winga o lusa. Siono winga whaale kea lea, ma siono winga siana ata lea na whai o le mato wa onga. O se tangata e maa whana tele maa mawhtanga, ma le uso nei. Ai na umalea onga i lewa ui siuspaloni. Ya, salo la ititil faltua ya talpona. E maa tutua mātou e matua fo i le uso nei, wa atul suafa, Faraimo. Ya, ai me se fo i le uso ya mawhtanga lea sa tula i mai whailmo le mau. Mātou mane sa i le vaula. Ai o te whaaftai tele, na mo se ava noa ma futai ma le uso nei. Ai na umale aonga, walu al tangata ilona. Ile mena aluanga iai. Ia, o mea umai sa muli mau ele whanau o lusa. Sa o le le ia uwa ile rile, sole. O lusa umale wa uwa ele ne ia fiasi. O wa mea usenta mai avale le mana ia ai. A o lusa umale, sio nauru ena, au le lei. E sile ia, oye, sile ia. A o winga na o le uso nei le ngalo ia tia. Ai na mau ese mai le onga o le toe fetau ia. Al mafta winga muli ia. O la loi le onga le o tunga le sinoti nei na o fa le farsa o Hastings. O na sa o vai ia lusa. O te ilo vai le asona. Ala te tau sintanga luenga le lo tanga luenga i tau. Ya, o na no vai ia lusa. No tanga le ma tongi le o fia le aso o vai. Ai na matua ita, su e solo po ai le na tongielo no. Ai na uva ai le ria tiao. Mo fia, o ma felo ai. Ia no walua le wa uia, alu foi na ia. A le asona matala no ai ma, fa matua inu maftanga le sa mo le mau. No ofisilia fa matua inu. O fe el tangata ne o lusa. Wa le sa ui Australia, le fata usau ne ia au kuso. Tau sanga le ntia atu nei, ili a tosta usanga tanu usau kilani te le masai. A fatu o e vai e le uso le ia lusa. Ai fa mai maftanga. Se o le mena le no tau fai atua ia te oi. Pe te ilo lusa. Fatu le mai. O le aso ale na ofisilia maftanga po fe lusa. O le aso nan wala ue le atua ia lusa. Ia wala ngona lu whanau no e le aso le uso. O misiel maftanga. Ai o meu mai asa fa matala o kwai tiwi e sol tamale. Soli. E tutu sa le leia ia mau. Ai ona na mau onga le wa ula ma fa soa ma tal noa. Ia au te le ilo e fa pe fuisa na miu ma sa ua miu. Ia au paula. Danga sa o e a wai. Teminan ma onga i o pule wa ia o siuspalam. Ia ai pule ia. Le sungal tama malo roman malo i le wa ula. Temina sa ye wasa matua tu umai le wa ula o siuspalam. Ale nan wana va ya o tai o ya te mato, get down, do something. Ele la sa fa yerusa fa vo ya, get down, do something. Ya, po a something na fa. Yo paula vo something na fa sino mele. Sa o le ya, ya vai ngon tangat. Ai, e tu sa foi matu spa ya, po le sen. Ele o te fa fia.
ia o le esel mele sa fai fe au so noi le so nei ia ui le ia fa fa tele mo le avanoa tele me fi mo le mau le so nei ai fa fa le tu e ui na ma fe lo ai wa alu na malanga ai le ngalo le so nei ia fa manu tele le tu le sunga tai tai ma se le sunga i fo mai ma se pa ia fa manu fo ile ai ia o tele lo fo le lo na fa fine ai ma te au ai ngal piulo tu ai ia atonu le la o fai le fine ia fa ia mo ta ma pe ma fa il conference ia wile ia fa fa tele ne ia so mo ma fa tai vo le angale le ia mi le so ko lu to fa fingo sa wi ko tala la titi fo keki ia ma sesi le ka ko ia fa mai le la unga fa amu ia Yesu amu ia e fa nono a wai fa ma fa na ina i lato amu ia alo lo fatu o wai alo fa ina i lato e fa mai le matau ave a sia matau tuangat amu ia lo to ma wala to te ilo atu le o matou feinu i loi mata o e o na o loi mata o ni ka kauta o sola la ngona o sola na o sikanga kai mau upukeli o lo ngo ese o lo ngia va o le longa o mo fa na amano la fonga mo fotu to afitu la fa na ko ni male wa au wai ma ko ke ngofo ya Australia e ma fanga ma ko ma fanga ma le tonga nei e se fa alo alo mato tuanga ne ya mato ya na ne tang ye le pa mato te ave lunga ave lalo le ma fa inga si se kala ai me se o mako kai ko lu au ke fa fe kai le ko wa mako mawangi ko ngi silio nga fa aluano malo lo fa ya mako o ke le loa moni mauso fa wa si se kala au mako ko ngangi o mako kai ko pele ya mako on maule uso matua iwa ungo sawa i sambo mama i mano kodo ya novema le sufa novema ayas te semana awo ko i sambo ngasa te semana lava le iwa uno ko i vini maisa ko i fia sausa pe ngana vanga fai e kangi le loko e selma ko polonga le fanga unika ese ma kupolo ako kanga I fanga wasau kon fai crouch la fonga yo apo tasi ole me ele e ai se unungia kausanga e lu afe maleongo o walwe sa mo moli maule uso le nga oila lo ai ku ia ka making ka mi lo asa ala loko kele sa wala ngai ke kele loko ko fa fingi ala ku foi sa ia uskadi maka o kia foi fa polonga nga o isa
Nga whailanga whapoiponga muku sa New Australia. O uwhawha ngā le mako makanga wenga. Ai ole mengu. Ile fa maungia le pepa. Mangofunu ngi kanko sa uwe mai. Ile kakala la whapoiponga. Ai o ke hingu sio kuang o kaloko alufa. Elanga ka mekia ko rua yanga muni muni nenga longa lua junior ma apel. O walu isa mo ka mo fai mai pe pa fanga o ko fingi o ko rua. O vini mai lo se o so le. Ke fa fe kai ngi palang. Fa kai ngi palang yo crowd. O vini mai se o so. Ai oi. Fia o mai fanga o ko fingi o ko rua. Ai nga lo kingo fingi o skadia. Dem fingo lo kingo finga. Ai pim finga me le fai o lo ko rua se fai o mai. Au sa mo le o junior apelu ia ma au mai kai da kikila. Pe me se uso kia. Ma ai la o se uso. Mo mongo aku ai ma apelu ma junior. Ko fanga making o fa ya ki fa ku pe o mai ha. Ai au mai de fai o crouch. E o man gaming ei o lo fai o pe fanga o fa finge o lo ko do. O fanga making a mai ka me kasi. Vere kan u en se mi mika o le mako ko ngangi e mako. Mako ke fai o me manga o. Ai sili o ngai a fai o me mako ke manga o. Le langa au mai ai junior o fagu se uso. Le ila mai la le luanga ma o me se uso ka me ki e pure ka. E la ko ingi usila ka me ki ia feola fakasi. O le opumumi. E leilo e urungia e fo. Ape se o kura o ka ke le o ngai kupenga lili wa ngai ko o fa ngol ko. Lo ko fingi. Ai enda le aka. Ko ai lo nguli muli e urungia. O le sa wai ma ka me ki e ko lu. Fa vi kai e lo uso. Kai ngai palang. Asala umile po. Le ma fai. Le ma fai. Fa vi kai. Mai ngā lea mako e whiwan mako ngangi mako e wheme mako. Ai mako ke awa pia. Sa. Ia, ngā uwhai se o whanga. Mai e. Ko ka ngai mai. Ka ringi lea kua whinge o sa ue mika sa. O lau i loa i Australia. O sau fo ingei New Zealand. O le simoko. O le. Le kaiminga wo ulu. Ka penga mako whaamaki au skadia. Anu le lua vai aso. E sa au lava lau masalo. O ka penga mako whale. O le mea voi lea ngai o le mariu o le mako kama. Sa au ka penga. Le alo aku o se uso ma se onko o au skadia. E peka. O vili aku. Whale kongi se o kama. O le ka penga ngan malanga sa. O le upo mongi. Se kai mi mua le au o so anga se pusi. Ako ngolo fa fonga le fai lo kusi al mako au so i Liverpool. Me lo afio ai le afio ai le lisea. Ma o ma ki fa ka wo la ko vai le pusa ele fe ka wi la vai pusa al mako aso. Fa ko lo ma ki o ya pani. Fa ka mengi o pepa ka vai pusa. O le ukumo. E ma ki o mai no mal mako farsa. Ano ko pa ole le me. Wo ket fai mai on mako fai. Sungo wa e so anga le pusi. Au ki kilo mai fa. E ka ki le pusi. Wa o walu ale mo ma fa fa. E ye le me ko. Ile aso lu ale. Aso mo fu. Pe ka yangi. Wa lu va aso. O le fenga duenga. Ko a ko loko ka penga fa maki. Ma ko mai de fa le ke ale fa. Fa le kongo mai fa nga ka ko ke le fenga wenga. Ka ko ke le ole a on ka ha ola fa le. Ka ko wo mai ka penga fa maki. E pe kai. Ke al se fulu ya ska dia le fa la ke la langa. La langa ula painga.
Awa le whaula le whamaki. Okay, le vini ako. Le mako pei. Ai kangi mai sau kama. Ango ki kilo mai ala vai a seanga. Kangi seanga kasi ala o maki. Ulo ki ngau whare kong. Ai pei ka iu whamai seanga. Kakalo mai mo sa. Kai mina vale anga whai ai mana ua mangu whakura o whanga o le vaa mua kai au. Ke alu ai. Ai pei kai. Yeah. O sau lava o ngofo a kaimianga o ka ngu mai ngi se ia o mai le kaimianga alu isa ma wala le ma se uso le e maki ngofo i kai a mai la vaenga le po kaimianga isa o falima e longa e fa maule mako anga pongi se fulua fai mako pespesenga manga i fanga ko amaku ua ma se uso le po muli nga la so lua mama ia ko ma se uso o fa uma longa fa maun ma ko anga pongi fa ku se usa ui kalo fai wa mai vai le plasa o la sodu wa lu sa le o ke ado fa kede plana me le uso ma ko kinga ne ngala ku sa fa mai se o kinga no wa lu sa mo ang ngafi Reminiscence fa mai ese nga wala ku e asi sa fale mai ese e fese ko rosa o fa yaku fesilia se ama fe mai a peningise sa se ama vem ko rosa ko ke lo o ko le kali se anga ile kaukala wala male ka umaya ko afia se fulua vasa ai ko a ongo la vale fanga wasa o lea e fa uma ko le mako ko ngange ya ene mfainga ngalo nge kama ya mako ya manu ya lo mananga brother e ke mi mika ya me fai oskadi wala ngale mele ngo ai wa ave se o le ri nge oskadi ya wa makiva ile e kula fale le ya manu ya lo mananga brother ako ke loko o que alo fa queria hoy ya after ya o vela fo le fala ka o nga ko malolo a se boni ma pupu ma tso ngate ni lo umman ma ko nga winga ka kalia a fa se makan nga sa skama e ako ya ka fa valea e fa ya masuanga e akasenga kaliela mai kai vai e tingale meu e tingale alofa brother pa luanga la sifi pa alua masi fimu se kolua e mua sa mua kwa sa usma se kai ma ke sifia I love you brother lengalo lo walofa no fight to feel no wala i mai to sai to lua. We see you again, brother. God is good. All the time. God is good. Kusalia ma o malelinga le mereka kai mas kangaka. Pau ana kangaka wo kangi, kele kangi lo kama. As wo kangi le linga le. Vala o kwel fanga. Ele la usupes. Lua me ko ku anga kalenga fayekia. A tau amata matanga wenga o wa worship center. E ulla kelele linga le yakia. Kama ya saungi si mai o lima. Fakwa ai. E ke ulla le polo le ke kalo ya we ke ulla le tua. Le sila song walu ye. E fa ka ke po ama fanga ki nga se matsua le malole. Nga kula vali fale kanga ka yo tara. Au ke la kula ven wa we le kai kai ya fa pe ngal ngal le tua. O fa di kuwa ya le fa uma fe
Lako ma le man ai fa aku mai fa pe kama lo. Hey. O le ala ka fa pia. La sa fa ka unke ke po. Ai fa mai te kua makanga le nga me ke fa yo. O le fa le kua. Va ka ai. A saulo o o ke halu ba. E fai uma fe au le kalesia. Me nga ka o le fa le kua. E halu e ka kua mai kua. Kau sanga le ma ko e fa poi ponga la wa nga ya. E fai la sa fai komando le ye le konga le konga avoka. O lai pisi uma yo usoya. A ma ua man lai kiki le pa uma kun molma. Ma ho molu la lo o avoka e kau mai avoka. O va ko ya sa ia ngel fa poi ponga wa kumu uma container le ave avoka mo la e kalesia. Ma la staff o satin pack. Wa uma kan sa sami uma ma ko e kalesia. Wal menga ya kia o ke alu eska penga se me a aia ma ko e kalesia. Ya man mako staff wa ya okay all le ala la man mako staff after ya sumai ya e mawai la le kamale a o ni faini me me ko kisi po a usau ke sipa mai boy ko va ko la lu me kamalo ku o le ta leni mai le tua ya brother ya mako ke alu fakele ke o winga o me sa fa le ko ya nga kia la lunge a o ngi mea sa fa mangwia I mako avele ka hoso mon mako fainga malangai a o mako yai le nge yo langa fika man fenka le la uswa o la kamale o le pele ale sa e fa ngoa la kamale fa mal ava po se vatsu ale o wa la po pa wa la lo kanga e alu ya sa e so e kupe ai wa la kamale sa boarding school a o la ya sa la ku mai sole e se kupe ngale ma e ave sa me langa e se lo wa fa se kwanga e ala misia fa se kwanga ma ko nga ya sa ma ya ai fa man me le tswa le la uso kul pese fa I wal ma ko mo ngia fa fa man ya tele le tswa le su amene mai
ia I ka ko ai me flasi ia fa tai na nga fenga kalo ko au ko pe au mai ko ma la la ro silia ai fa tai a pulu ia mangingo arga ko fa mo ia kofu mo ma wa nga na kele maka bai o ka ko ai nga ia fa tai le wa ka fa no kusinga solo que si mo ma ko sa ka ia le lei o te lo o ma ka ko mo ma o po e ia le pese fai o le ai nga o la mo ma ia fa na e se ko mo sa o mai e lua minuke alia levo ko fa solo muli ko a o yengi ba na ba ko ya talofa ya ngaku ele faise moli mau ale la fa alongo lava ya sianga ya o ma soul fa na o sianga ya ma suanga ni so lua ma so ya ma so ale la fa ya o masui ya mele ko moli mau ma ko I meo umanga moli mau mai also al mako anko lea ele ka umako se anko. Well, now we do because he's passed, but growing up, he's like our part-time flatmate. E lo mako ainga mako anko lea. Ngofo ya mako, ya o maliskemi ngofo mako auntie, ngofo lesi auntie, ngofo le neighbor auntie. Ia whapenga winga mako anko, menga e whai ngoi anko, whai ngoi ya Lusa, pura mako mates. And also because e ko o kele lau kupulanga, especially here at Urahu, this man, he's the life of the party. Kusa bea invites for you. Join up. A little bit embarrassing sometimes, but he's the life of the party. What I take away from my uncle is the way he looks at failure and disappointment, especially for us. When we disappoint our families, when we let anyone down, we don't know how to face our family again or come back. This guy acts like he did nothing. Comes back, smiles, hello family, bless you all, love you my children. And that's how he loves us, and that's why he treats us all the same. Alun fale mai. If you look at everyone that came every day, just kids. Kongui kameki. Kupulanga o maleo whaingaluenga. Lunga winga o makawai aso lea lengaluenga mako. But ole alufanga o sao. He wants a seat at the table for any of us. He vouches for us young ones to be at the table. That's why we see him as our equal sometimes. Ngamuli maun mako ansi le whanga o sao. Whiwhiwhi whaikala ia sao. Amako, no. Sometimes we cross the line, but it's the way our uncle's relationship with us is always very, it was easy to talk to him. And his love is always loud. Always loud, always asks us, can we have some money? $10, 50 cents. E o foi 50 cents. Yes, le msu senge. Nos fu senge o living up, but that's sao. And mi sia nge o yanko. Paulis fala vlave wole langonga ise le lava. Fia ai. Like, we're not tired to do it. Like, we're going all out, and I want to give him the best. Because that's how he is for us. And I give him my uncle. But the way he loves us in his actions, oka. It was so normal to us, and now that he's gone, the reflection is so loud. And that's why we want to give him the best send-off. But
The biggest thing why I love my uncle is because of my dad. Never gives up on this man. The whawhi au said, they do something, you tell people about the somethings, they're awful. Like, oh my gosh, how is he still part of your family? Exactly. And the way he loves my dad, how can we not? Their relationship is how I love my brothers too. Many times you want to give up on them. My dad, this man, always behind them, all the time. Se anko whawhi kai lava mo lofa. Ia mako whangau uma lava. I hope you're proud of us this week. O mako koinga luenga lea mo oe. We love you, Uncle. And yeah, I hope everyone steps up. Beo, Uncle. Of tijd. Le tafu velan fana. Piula, simul ma. Le fatai. Malo fatai lava pale man lava usai ni afiafi. Yo lewa kako ho mai. Wa umalu kako po le wa fo mal ma wa le ainga ka au. Le falitua ya lo tesa le ko tiki lena ngaba. Ia ale ftelenga tō mai manoa ngā whili, tāiau ia misi a whapopora tiki. Ale la usul mako pese, e lua mako pese. Ai, o le mori mau ngipo, ngā le, ia maisi mea. Ai, wha umako ka hase kala. Lukamale ka oko anga popongi ele a inga ngai. O ngal mā moe o luli. Mā moe o luli lea le ainga. Al makua launga kaya amu ia e loto mama ma moyo luli a famelsa nganga saunga e sili aku nga luenga nga fai el ma moyo luli e lo ma moyo papai e fa uma ga mo maunga i se mea taya mea nga linga ma fuanga nga pongi la inga ngi ma moyo luli ia mo ka ko inga e se fai ka ko pesi ia uma lole ia nga lafo lele la fai nga luenga ia e fa ai lua Tanto ko ya sunga ka vai ka ko kala ka fa do kere ka ko na Eula makele pisparani pai ai to so va pena ko so na lita so that I never faced before. That's why I'm calling on you, Lord. I know it's been a while, but Lord, please hear my prayer. I need your light I never had before.
Sometimes it takes a mountain. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Onisitai ea ea maunga. Onisitai e sollevasa. Onisitai e uile toafa. Ia ola louanga. E malo si loua lofa. Ia o mai leleanga. Onisitai
mo le na le ngang fa chai ma le ngang fa malo lo to la pale le nei fiafi ono tato mo mo wina te no tato ma mo tato ya te mil nei o te ala wa lava man fa lo tele lo sunga vele taniel mo le la mo le for floino le au le tala le ya etapu ni ai for tato fa mo mo no fa lo lava sunga le te tai sauning tama malolo manu malo msunu tumap tele toe o la vai vai ngole fia fine u sauno te tai sauning sauno foile li oing fa filo ilu tu po ie mo le mama pa tau ai no wa fiane il tamau le fale la sunga tu sintanga wenga e pola sunga foi le format o le fonga o le fascinoti o le pule o le malu nei o te whawhete ia i lau sunga i la wanoa tina o le whalitua presidente o lauso o tula iai sa u whaololo maua le tama o te tapua ono le whai tete ia i tātou foi ka le sia ma le vaenga o le ngā ruenga i le tausinta ngā ruenga pita ia walo ali o le whalo tapa au e misi foi ia tau langa sui fua su tatu ai ya a fia o sui su tatu ainga u ia o faiava ya le au to mari le la unga faiava na sina minute a le paia ma le mamalu o vela le fala ala solu le ono ile fiafi ile fala mai au kilani na loisa le toi pai vaenga uma wo ia ile ainga o no fono folea o li o ala o tamaita ia mo fitangisi tangi ya we tangi tu falo longo atule tangi le sitamaita e fai mai no fo mai lunga se fa uma tamisa falo ngo atule tangi le sitamaita o le fa kangisi a upu ia e tangi e mai le sitamaita si au tuangani amatou loto amatou le mari lia sa va wa tulia longa winga ola ko mai ka ia le kukulia va ai la tau fa toto wa ka ngia ko foi matala le mai sa kala o e to atu yai o fa tsang tu la tu tang matuaftanis o mana tuole wa haule sa un fele lot si matuale ainga li suatu to sintanga lo mana tuole o te malo fe matala tu spoia sai usa le te malo e fa matala tu spoia o le te malo e sao le amio pe sao le amio i lumo le tua o usa le mu a o lusa ka maleka fa mal fa mtala ina tu spoil te malole e a mio ton e mata uile tu o le tangata sa alo ese ile le ai na wa u mailita e fikul fa ngam tolu teini ua oti uma Pakula ile ol kamalo wa sai unof
tafi le ulu. Whapa ufa o ele. Maifu. O le o ona ma le matui o le tala o mai ua oti umal whanau to sifu. O inga no uiloai. Ua malinga I fuila maulo I matau fatu lo seanga tu ula tau e tangi. E matui ma o ona le tui o le oti. O le tanga tami o tonu. A o le kaiminga sa ua kala. Ele I fesili opu. He never questioned is God. Palongo lang jala. Tabu momono tu se opu. No saule lava lava il manavolo tina. Ola auto fo ya tu le lava lava. O Yehova na ya umaia. O Yehova wa ya toi ave. Ia fa manuina le sua fo Yehova. Fai mai le fai upu muli mta upu muli tu se yopu. Ele ia nga sala yopu. Ile va mane tu. Osa. Talo fai. Lo toi mana o ai le atua. Sa toi tangi atu le atua. E toi fa fangu masa. Ono se ava noa no ai. E toi ta pena isa. Ao la so sa muli o matutona. Ao la so tofi malanga sa. Fai maltala sa avele wa ola friend. This is my friend. Fia yo sa upa mafilo. Osa, wa vai le lua se fu le wala te todos futa usanga ma futa ma le aingo lo to. Wana matu ma futa ma fe wai fatene mfatama. Malkamale o le allo yo tangata ya tia. Mai le temi mateli no. E o mai aso le. Esse il fara. Fe malankala ave o te lotu atu lava le tau sauninga ile live le sau le sa o te lotu atu lava a la sa le muli nga mafanga ya rolo fai mai sa ave sa longo atu le launga ile sa le o aso la iefa mai le aso sa ile aso kofi ko fa longo I muli mawarkam le fu sa ngoa le sa o le mamoe uliuli avai o aso iefa. A whapea sa ka lia sa ule upu le sale pe ola ntela sa whaalongolongo atu le launga le live. Mama neia lana sa vali mai le asunga fue le aso tofile na ave ye le atua. I le se o mianga le o yopu. Ua ta o mai ia ta tau le tuspa ia le atua. E pule le atua I le ola. A whapea sa manea I aso iefa. Le lopo manguia. Le malanga tamania. E lana tala na whai mai atia sa whalongolongo. A whapea sa ngakalia I upu. Mai le vanea. I le aso tofile na alua. E le lopo le mena ua ave I le atua. Wale koe kali mai le koe au mai. Ai ua manuia. Whai mai ase ki eluri. Whafo. Po le ale le ango le tangata. I le fia kausanga ma le o langa konga o lai. Ai asala mo le leu mai. E le koe mankue le kua ona le anga. Wafonga mai. Tala le ale, profeta. Ai po le ale makango fio oi. Le leio oi. I le vama le atua. Ai koe anga sala. E oki. Fai mai lor kala kuspoi. E le koe mankue le kua ua mio le lei. Ua oki a kor kai misale le yei oi. Ka mo fa uma opposite o meia. Ele pipi ka fa pe ngala o matamata ile maliu lea. Ola matua. Lai tua tu se falinga. Sumar fa. Fa pa sumar tol. Fa fonga fa matala tu spaia. O leile motu pa tamo Ioane. Ai au mai ele tua falinga o le leo wa fa longo Ioane. Fai mai le leo. Amu ia e wa oti. O ileri.
E a mata nei ona po, o lea lava ua whetalai mai ai lea nganga, ina ua lātou malo loia lātou ngaluenga, o lātou ngaluenga foi, e muli mai. Amu ia e uoti, o ileli. E kalangora kuspo ia le amu ia, o manuia le oti lea. Ua manuia le oti lea. Amene, o te tau ia te oe, a e oti o le ke ileli. O nga fai mai lalo kuspo ia, amu ia le waki. O le amu ia le fa Samoa, pe a famtala ina le ngan Samoa, o le fa manuianga, o le manuia. Al manguia le pokalame le kua. Nga kosi ai amakanga ke nese mua. Ile los fulvan umanga fai akam. Malong ko lua. Fai mai ona fa manuia le ole tua fai mai ia uluola. Fana fanau uluola le fa manuianga. Ko e va ko mai pule. E o man ka po o. Wa sala mole tua le tangata nei fai. Ona fai mai lole le tua. O le au fa umatia. Le laro langi ngau fai au usala mo ina wau fai le tangata. Mai tau mai le whiau ina ia. Awane ngau sau le pole nei. O le ta pena oi. O le waru sa wele ko ngonga mai. E umaka ko kala fai asa. E le to la ngona mai asa o se tala. O ele ta pena. Nei te wo o melo waso le tai au. Ale wa mau le avanoa. E ta pena ai oe. Inga ia manguia lo woki. Ina ia amu ia lo woti. Pa fonga mai. Ele o ko meki le manuia lo woti. Se ilonga i le li mua oe. O le tala tu spa ia. Amu ia e woti. O i le li. Mele ia e mua. A fa pele o i le li oe. Ai oki. Ele manguia lo woki. Amen. Fa pe felanga o nga e ileli. O le sau le lotu, ma neia tatou mai le lotu, ma tangofia tatou o lotu, o le lotu, e ta pena i tangata o le atua. E sau o le lotu, poi whanea whawhilewa e su, mai le au ngā lo sau, le la ta pena i mawangi, ke wa sei nei, foi le manava le atua, tu lau le upe to ia tia. A le wa e whalongo, a e ta lia la le upu le ta pena i oe. O te fia wavealu, on sai le vivela. Mai oi, e si le tu le vevele o le afi fa va. E ta vale vale te ngata. A si vela vela le a e maua la le a am le uti o le fea. A e manuia o e leli. A mu ia o e pe a se il manava na nei po tai au. O le ke ala mai, a fonga mai e ke oki saso. Fela iai fai, mele poto tu se fai la unga. Tau po to. O le aso e fa nau mai ai, ma le aso e oti ai. E oti ai. O le aso te toi, ma le aso e se iai. Amen. O le ala winga o le tala ia tātou, o le ala wailongi, e ke alu fo i se aso. Pa talo fo le silisi fo i malo, vai. Ia e mga kue ke alu se aso, pa talo fa iai. E ao ngare nā, e le la e ala mai ai, amen. A wai kolu i kula o launga. Amen. Vai, aka ko me fai mea le kua. E umi aku me fai fafonga ilo me fai le tu, amen. Ele umbianga fai mele ko ai musu. Ai akal ngo mai lo po fo ile so ako ile. Amen. Ba ku ngai mea ngai e fa la mai oi. Inga ia manguia lo woki. Pa fo mai o le fia ka penga e wal menga ngo kangi. Ale lo po manguia la lo sa fo le ko mai ile aku. O ma ko fiu ko kalkalo. Wa halu ale. Amen. Fa fe fela ngai ile. Pa ngo fia ia. Tau betolo to seone. Me ole o tu la fo. Se va ka o fa ya onga. Yo o fa ya. Yo fo pera la mai fa ya le fo ya la mai musu ya o fa ya onga. O ka ma lo o fa ya onga. E fa mengalu le po, e mai vai mai le kalesia. O yo fa ya onga le walu. Le no fisilia Yesu por fa fenga o le malo le lang ya meni. Yo vai lo ka malo. Fa dices, o fa ni lo ka malo. Ele lo. Fa ya ta o lo sa wa. E te anu e lofa i taulo tu spaia. Ina ia e malama le mele tala no ile upole atu. Orka malo e sofa ia Nicodemo. Pa mai ono ia suru kau pe kulo fa pe ko ale ko fa nga oe. O le fia tatai o el mele fa metala tu spaia tu se falinga. Amu ia e woti o ile li. O kaka loku uma ile li. O tali ele ai.
Ele se sengo le religious ma tangata ua whaolaina, ma ua liliu, ma ua suia, toi fuataina. Lea lai moli moli atu ia te ele whaolei, le fiafil nei, le asolo nei, ina ia manuia lo wati. Ina ia one i ngau povi mamoi, one i ngau mea ai, one i ngau kupe. Amene, ele se mea ngau, pea ele leila ufafonga ma ave ma o ele whaau ma le upo leta penai, o ina ia manuia lo wati awa, o le polngi, le ukaku kalangoi mea moni, o aia mea moni, ua oti le tangata. Oti le tangata. Markala kuspa yo faya tangata balea ilona loto, ele se atua, a le ukaku longe, le leila ele akua, langa le fioki kanka. Fela e oi kanka ia, a fafonga mai. A ele li, o le meke faya, o le kali leang faya Yesu ya niko temo, a le koe whangau oi. E whanongor karaka maloea o kula whonga maa lamar kuspaia. Ai whai mai, e whawhi koe ofi, ile mangavolo ki ngāwo koe inga. Lea lai tala noa mo le tino. A lea luatu Yesu le wheliua, ina la lena unango Yesu, ina Yesu ia kamalea. O ngā whakoa e le li lea. A meme, bala au uma loku i le li, bala au uma kaka i le li. Ai whai mai Yesu mtau pe fitu whai polusu markasi. E le sa watu le malo le langi lato umo e whai mai a tau leli ia leli ie. Na o le na te whai fina ngalo o ta mau langi. Amino le se sengal na. O le lau whai aku ni Yesu ya niko temu. A le koe whangang oi. Aunga umma whai mai kala le koe ofi whai mai lau mi Yesu. A le koe whangau le vai male nganga. E lua la mea ia. Whai upe kolu whai mai Yesu. No one can see the kingdom of heaven unless you are born again. Born again. Ai whai akur kala ni ko temu. O le ele koe ofi. O ngā lea kala ngō marikingo. E mai leo kala Yesu me tau pona. O e whanau maritino. O le tino lea. Le lea i kako maa. Kako whangau maritino. I manavo tatu tina tulo. O i la ko whangau me le nganga. O le nganga lea. E se sengala leo le nganga. Maritino. Le ala kala ngō mai ko temu. E le koe ofi. O ngore kingo le kala ngō mai. A le kala ngō mai Yesu le nganga. O i la le fia ka ka iei kako. I ngā iei o ki ua e le li mo ia. Amen. Whangau le vai malanga ngar kala lea. Whai mai le Yesu. E le se enta. O le upo Yesu le whai upo e kou. E le ai se si e ngake i loa le malo le langi se i longa i toi whanau. A o le whai upo e lima. No one can enter. E se la le i loa aku. E se lo enter. O lo enter into the kingdom. Here's the answer. Born again. Toi whanau. A whengu whai. Whengu whia. Romans 4, whai boiva. O le ngutu, you have to declare with your mouth. And the Lord, believe in your heart, that's faith. He rose again from the dead. Wale koe ulai mai umako fiu kalu wale koe sa. Au Yesu, le ai kari kongu iai. Whai mai lolai, ai tau e lo ngutu. E tau tino lo ngutu, o le declaration lo fufonga. Ai fa fenga te glea lo fonga tali tonu lo roto. Wa fa tua lo roto e sa o au Yesu lea. Nga maliu mo wa lava le. O lau fa o tanga lea. This is my salvation. Fa manara kala kuspoia ngal kusaroma. O na fatu a fa o la ina le o lo wanga. O malanga e fa ele mele pa kiso vai malenga. Kangu mia o kanga kuai. A e hea mai. Amen. Fa kaya ngai ko inga sa fa kurkuruan me ngai o. Ang fa kurkurun me nga o kele imana mana. O baptisonga le tala noa Yesu. Ele toi whanafo wina. E kaunga malama mumoe. O ngā whakabapkiso leo e. E ke ea mai. O le aka o le maliu o Yesu. Wa kangu mea i o kako leanga. Ai ea mai o eo tangata manu malo. Wa koe resurrected. E ke ui, e ke ea mai la. Whai markala Paulo. O se o iake riso ole tangata fau. Kalo whale si lesu wa e fau. Langa ero loku kako ai. E kau fau a, e kau whafau fau a. E le fau a les. Vai foi o kanga kale ang ngafi para o vale ang ngafi ko para o vale ni ai lokura sa amen. Wa ka mo mala sa nga me. Fa na fo wina papa ti so ina le vai malanga ngol kala nga Yesu no one enter into the kingdom of heaven unless you are born again in water and the Spirit. Symbolizes the baptism in the water and koe whawhawingo lo wanganga. Transformation, koe transform.
ma koe suia, ma whare leia, le vara le malea kua, ka elo lo foke, wailo, o tanga tangsal, alu wailo ila lo o kuri, e whako, e sero ia, kua mai whai aku no le atua, o le asol nei o te tau tino ilo, ngutu i le leo Yesu, ka kongu lo, lo whakua kua, o ngai mua na le whare tanga. Mai le whai ngau fio le mea ke whai, e leo ngā ruenga whamon mo, le whamerka la paulo, e leo ngā ruenga ngai mika se kasi. Lau whaoro kanga is a free gift, given to you, all done on the cross. Le kalango ai paulo kusia ngā ruenga. Pe mai paulo, ua whakau winga ka kou i le tonto. E le koe a ia oi ake oi, whalongo le kalango kuspoi. E le koe a ia oi ake oi, o umanga whakau oi le tonto Yesu. O le whawhika aure le kupu kakaloku, e lo loku, ai pule a oi a lai e claim mai, e saua oi claim mai, o a ua ngaka o le li. Amen. Ai pule a oi ake oi, e whamerkala Yesu, whakau winga ka kou koko, e le koe pule oi ake oi. Koe mga aswa maunginga whamale luka e iwa whaupe e luas whamalto. Ai whia muli muli. Mangkuara leua e maua Yesu e kalia. O lal meso o nga e muli muli lole ia Yesu. O le tangata muli muli la leua telia ina le li o le ola. Leua whaafowina le angan. Wa whaale lia le la vama le atua. Wa say no to sin and say yes to God. Kalia la leo Yesu a fai makala Yesu. O au ngai o le ala sufa ko se yo ngai ale fai poongo. O au ngai I am the way, the only way to the Father is Jesus. Menga ling kalia o le leo Yesu. O au ngai o le ala, o au le upumoni, o au le ola ele alu waku ase sirkama. Pe le uia Yesu. Sulenga sa ko fa le le vale nga o sala. Fa le konga ko lenga sala mo. Mang ko nga kupulanga. Pulumu umaile. Ile lolo. Ai kelo. E au sia sa u se lau po lu se lau mo kup kausanga. Pe anga le anga ngaka. E au sia ka ko ka fiku se lau ka varu se lau kausanga. Pe anga le anga ngata. Alfa maunina, ala vai tau dus pai. E iva se lau ko fu kausanga wa kamu ngolai. Tanga tasili na umina ola lau ele. O me kusela le ngoa. E iva se lau ngos fu iva kausanga ngolai. Ongoa, e iwa sa lau lima sifu kausanga ngolai. Ko pulanga lenga pulumu le lolo. Saua le iwa sa lau ongo iwa. Iwa sa lau lima sifu. Iwa sa lau korsifu. E markala ale akuangan kau poyo. Wo o mai a tau le leanga. O vai aku mangaku ka ngaka ngao le leanga. Ngao mea leanga leanga. La pingi o ko, ngal sa lau lo sifu kausanga kokio. Sa lau lo sifu ko pulanga. Wa harka ko pulanga. Ko e ose sa lau lo fu. Lana wa sui ai mehia. Watupu la mioleanga, watupu la sala. Pego kopu ala meia, ai leli. Le waka wakul process ol meke e mawai oi leli. Wa manora kuspoia. Amu ia e oti. Oi leli. Amene onga e muli lola ia le foi fina ngalo le tua le pese ko le foi ngalo. Amene. Nga sa le fa ka ko singa maula kikila. I im ka upule o le momo ko ni toyono. Manea ya lupulea. E tau wha tala ile le mele mana o ile tuol te ngatale ala la mai mau le sa le tala no atu. O le momoko ni tana vai lau tuspo, e po lau telefoni wana le tuspo e lau telefoni. Le mele mana o ile tuwe na o whelua ino tātou ola, le wa fau oi. Ona e sa vali ola ia le tūlanga ao le tūma muli a Yesu. Whai alona whina ngaro. O ai lau tangata lea. Whapewheo na whatino. Whafonga. Tau te leilo ea. O lo o tau tino. O le malu leo le atua. O le malu leo le nganga ia waito tonu ia tau tau. O loa ia tau tau mai le atua. A whanga mana le mele ngalinga o le kusi lea. Whamao ni el tala le nfo ia tupa a pauru. Koi otu se ngā wena. Whatau ina tātou li toto. Ele koe pule o ia wei. Ole se sengala ngā o le kanga kelsia. Ma le tangata religious. Religious. O ai lok, ai pule o ilo o langa. Kasa ko whalongo i mori mau. Le o langa o le tama. Sa uru ola, o ka vai ia vārkama.
Amen. Fai lesi, ai hao e fia oe. Amen. Ai fai markala kuspoi, fai fonga. Kako, le kingo lea, o le malu o le nganga paia. Lea fio le nganga paia ko kongo oe. Pea wha pe ua whao la ina lua nganga. E maa fua mani melen ta watu nei te whai. Talia le li o le ola. Declare e oe le li o le ola. Tali tonu e mwhatu atua. Ona maua lo le relationship lea, it's all about relationship with God. Lea ua koe whausia le relationship le nga le anga i ole, i whakaonga. Whale kongu mai a akam. Ai koe whakula i Yesu o le akamulunga lua. E whaola inga kako. Koe whale leia la ia reconcile us with God, our Father, through His blood. O ngā sauro leo le nganga pa ia le pau whaola inga lua nganga. Ngofa ko kongo le kingo la lea, le kingo le lala whao mai upo le atua. Makua ka hua i lea kua le kingo le alala mai. Whai matkala kuspa ia. E lea ia fo i autou, ia te autou, losfu. A wawa whatau wina autou li tau, ole ni. I autou vivi hatu i le atua i autou tino, le kingo lea. Mau autou nganga. Whele wa inga le uma whai transformation lea. Le wa koe whausia mwhare le yalo mawhitanga ma le toma kua kako, wa au kako mwhamanganga, au kako mwsawinga o karalei, au kako mwhaunga, au kako mwha blessing, everything, o out. Kako ora orive vau. What does that mean? Les kako so kanga yo le. Ai wa whapi ia kako wanga o Yesu, koko lea. Le wa mafua inko le kako mo keriso. O nga e hororo le ya keriso. Wa maua e leli. Fai mai rola ia, ele koe ia, oe ia ke o le kingo lea. Ai fai mai, o le kingo ma o toa nganga, o mea a le atua ia. Fai mai rola kusa peke, ia pa ia oko, a wai pa ia au le atua. O le ese sangaranga o le tangata ua, ua i le li. O le tangata ua i le li, ua pa ia le o langa. Ua pa ia, ke lon mo pa ia, e sanga pa i se me leanga. Amene. Sa, le kingo a kolea, o le uru, o makakulo, o menge ke pula i, o mafaufunga lea. Wapai foi leke mafaufunga i me leanga, la fe mai le kua, wa urua manato tangatanga o mea leanga. O salamo, me lo lai, ele fi ngau, ele fa vavanga fi ngau lo wanganga ma leanga, o kaka wanga skangaka, o ole aku kele. Pulumu nga kupulanga. Aka kupulanga, le kingo la lea, a mole. Ia pa ia. Fai lesi, friend, o ke moe. Ia pa ia oe. Ale pa ia kako, whafonga mai. Ele manguia lo woki. Whafonga pa ia. Mea umai whai kingo lea. Amen. Whafonga mai, mea umai whai kingo lea. O kingo lea. O mea lea tua. Ele se mea oe. Whakau kako koko. Lewa pilau kako lea tua. Koe baku, koe sau yesu koe baku kako lea kua. O mea lea whai oe. Kau siar kingo perkala apolo. Ia ngaruenga. Ia kau siar kingo. Kau si mane loko, kau si mane anga, o mea lea tua ia. Whai maneon kau mua tu sea, mo kani te taurua whai pasuonga ma sufiku. O sufiku la whai mai, ai whaleanga inga le kingo. Ai whaleanga inga le kingo lea. Whaleanga ina o e lea tua. It's serious man, this is serious. A kong pe wholo whalonga e, pa whakai lea kua, lewa wa tau atu ia te oe. A fa peke ula e fa o e sau I malo ma fo pa ia kongu I ai le pa ia fa fo mai o le kingo lea e a fio ile nganga pa ia le kua a ula e le se kan ka ula e le la e le se kan ka ngupi e le la e le enter o le kingdom na e ma ka loko me ula mai la hunga ula mai e ngole pia wa no mo le ngaka o ngole le mala mo tanga te fa o la tanga le atua you cannot ele se sau pa le pai e kingo le o me le aku ele mfanga e ula mai la unga lu pole ele mfanga e ngupia mai amen e pai on ka ko me fa kasi le mo fa ka pa ia no le fale nga wa pa ia uma tanga tale le fale ko fa funga mai o tanga tale so fa ia yo fa mai ya mi ko we ma ka o le mele manga o ile tu o tanga tale ma tanga tale ia fa pa ia ina ia fa mai mau e ke so Fai meno na ia kala kuspoia. Amu ia oi. Le tangata le uoki. Oi leli. Ai ala tae tafa peke leo i leli. Fa fonga. Roma e ono fai polus fuko.
A ole oti, death. Ole oti. Ole totongi ole anga sala. Le kuala, o mangusi langa plan. Le like so i mai ola, e fai le moko fai le makua. Kau ki feola uma, wa uma nga kusi. Maiani, le fanga woi. Le sa wa e maua sa ko lawa ya Kristo. Ma ngia la ya maua, le na le. Ole o langa o e wo uma kusi le ku. Apa o mai wai. Le manguia, fe maro kala kuspaia, amuia lo woki. Amuia woki o le. Ai mai le ngale. Le ngale la kala ngo mai kuspaia. I've seen my ka ole suol mo mole kusaya ko por fe pesulima. Kor ku ngau. Fa ngau lang sala. E makua lo lang sala, fa fonga man me fele ku. O ngau fa kasi ole man mele ku se paulo ile. Tau pe e ono tu se Roma fe pelus futo. Ole ang sala. E ko kongi ele ku ele oki. Ole oki. Ole to tongi ole ang sala. Ai le ke yang sala o kor ku ngau. Amen. Uko fai pea. La fa pea le o me ole anga mo lo kwa lo ke yo e ke o kisaso. A fongo e ke o kisaso. La so ke o ki ai o matua le anga sala. E no la o ke lo ke ka wa ame le ko manguia. Pe o elia. Yo male zo ele mo elia wa vele ku fa le. Yo male zo ele mo pe fa fenga o ki mo se pe fa fenga. Pra ke minga ve mo se. Mo se mai elia ko mai ko fa evang ria la langi ke mi ku por kala mele ku ku se fa ringa le kalmo mai tani. Il fico vai a samu muri. E ma mafal me nga ke le viola ye. Amen. Il popo nga mafal ke mi sa wele ku ko kongi le ang sala mala mi lang lo lang. Ya ke mi lang. Ai, la apa pe ke mau nga ka lo fai. Al porni. Amen. Awangi e o le mele o matua le ang sala. O ti lo. Ai o ki la mi lang. Ka lo fai. Ai o ti. Le wa ile li. Sau le loku fia ke vai al fia o sa mo ya oi. Fia mo sungu ya oi. Vai ku ngo suia lo wo langa wa pa ia mo ia wa sau au kala wa ile pala vale. Ele lo loku ka kom pala vale al fe ko se fe so fa la fe mo kuspo ya oni so se upulanga no mutu. Amen. Oni so se upulanga. Wa vale mele mga ile ko pa ia mar ko mo ai ka le lo fe wow. Le tino mele tu. Anganga mele tu. La fa mo lo langa ele umai I mele fe mai kusia ayang. Ele umai mele fe mai yong e kusia faringa. Amu ye wo ti o yeli. Maya afa pe ala mangu lo woki. Fa mai lo manga so mai ai wa malolo mai au. Ngalu wenga tinga wa malolo. Mangi la malolo nga pa fa pe lai mangu lo woki. Ko o ngalu wenga. Le ngalu wenga la le. Wa ele se ngalu wenga ngau. Do not be mistaken by this. Afo kele lo kangaka. O ngumer kasi ngalu wenga. Ai le popoli le olanga. Pai, ele o ngalu wenga ia le langi. Pe le o momo o ile langi. E ka kau nga o ile langi. Fa ko o ngalu wenga manguia ngalu wenga wa fa pale oi. Amen. Ai fa pe manga ia ngalu wenga ai le o lo kangaka ile langi. Le o ka o gulpor ngi me ke o ile langi. Amen. Fa ngo feel process le ku. Kali e o ile yo le ola. Fa mo la no mai wang sala lu ese mai maleanga. O maleli. Savari pari mai Yesu. Pa ia le ola. Ola fa mama ina. Kasi ko ru. Amen. Felicitas kasi ko ru. Wa umar ke no Jakob. Amen. Wa pi fa kai ile ya Jakob. Arka ku pulang. Wa manga ole aku ia lu toi ma futa fata si mai. Ile langi ma le ola fa. Ai ala unga ruenga fa mai mun mai. E ka uia unga ruenga e ola. Me ngai manga ia inga ruenga. Ka uia ka ulanga. E ka uia ka ku. Ha o e ola. Ai oki. Ala manga ia la woki. Kaulia umma unga ruenga le langi. E va fonga mai ai ala fa ngau. E sele la fa ngau. Kala la winga kala kuspo e mun mai unga ruenga. Aru oi. Ai fa o man wia le tu e fa ngau. Amen. Ka wa unga ruenga le. Ai fa pele ke pa ole ia sa unga. Pele ke pa ole loko ke lu. Ile uska ia sa unga. Ya, ki ngai no. Ke le merwa ai vai foi la fa ngau ia ki fa solo. Amen.
Ma ko yam sa wom masu ngore ka wa ko le upo le ola. Mele ka le upo mong. Langa kasar ka le ka ko. Amen. Le ngoi tala le le. Ai va ka sa o le lo sa o. Yo me nga wa mai swe fe ula vang kulai. Wa o se ko rupe ia. Ngalo e fanga man. Ko fa longo fe ponga smako ai ngale ngfai I papto. Wa lau. Piu mi ka ko inga yang rupe lai o piu. Ai ngalo ile se ko rupe le. Amen. Hai o isa ma fai poi. Ngau ka fia ku fia. Sa ma fa pa I. Amen. Ya vai. Ese me va la wina I tatu ele atu. Ang va la wina ma wenge. Mo le vang ma foi me piu la. Elos fa mo lungo dis. Amen. Ai ese va la wina tatu ele atu. Ai ka sa kala le. Nga le mi sai ka ko lo kwai. Ai le si me la ka ko mi sai wa ka fio ki ma sa. Amen. Ai ya mang wi lo woki. Wa fia le fa. Se si lo apo wa fia. Amen. Ele me fanga uma lau. Ai le foi al talo. Fa fonga mai e o uma lupo le atua. O wangi e oki o kongi la wang sala. Ai mana ia lo wuti. Se mo manu ia la waru ai mai le atua ngai nga ku si ngai nga amakiu. Amen. Le awona le mo le fa ma. Magi le oki nga. Amu ia le awona fela ia. E fai ka wo ngai e lo tamachi. Se usu foi fa o amaka mo fa lua ka lima kasi ngai fam kala mai amu ia le au na ai mo mai la velo na li o lo va pe ona pipi o nga wenga le tu amen le fa ma o le usi kai le fa long ke e pala u vale a mi o le anga ke le kai ko lua fia fa ikeni amen fa nga osa o ngai ko wi le ala le sa u ko kama kasi ko lua ia fa pa ia ma o la fa mai ya mo se fos ka ko ai amen ma ngai ur ke misa ma ko ma fuka fa ma ngai me ia so nga wa lo mo ka vongon ma kwa ni fakaria ko pe ka o ya ala fa fu ale u so nga ku ska ko nga ka penga ka ko ai kero ka mi ngai ma ko fa o ka fa lo ngo ngone ma ngai o pe senga ile peste ile hanga nga uma e ko o ku o ma ku ko ri o me ka fa lo ngo fuli mai a lo tua o ese fu pese amen vai o me manga o ile ku ka sa ka ko pese amen pa ia ka kuai pa ia le olango tatu fa mama ina le kalesia le ku kero kala paulo ya efeso ka pa ni ma fe polu sufiku le kalesia le fofoka le kalesia le sa uni yesu sa wi amen ele se ngo le kalesia o ema o le kalesia ele se ila ele se pona ele se manu minu ko vai dar ko nga ka le manga o ile ku me nga o fa ka ko fa ngalo ya ka ko mo kingo o le fa ile o le ka o ke ile o le ko ko ka ko langa ko ngore o le ma tso mangala le ku e pa ia e le ma tau le mo ino fo fa te talo ele la declare polni amen ele ni masa lo ku me ia o Marcos pa ia me ale ku e fa fo mai e fa ka kai mar kalo le mo ai tali fa tanga ni te we mo ingi ia ku ma ka ku me ai lo ai oki ale wai mau amen mangero ko anga loku awai mau tonu leli o ngai oki le amuia lo oki leli yesu ata tai mo talo le ai mala ko fefe o ko fefe o ma ko ngai nga fa fefe ele ni masa ko me o me ale ko leli yesu o fa longo le ko pul pul o lo mona le ngatete o lo mona le fefe ono a o te matanga sala fama wala lo yorunga tau tino ilo mutu ile ali o yesu tani tono ilo loto toi fa tuina mai le sto o le fa o le tanga le mo afta yesu lo fa o le tanga wo o mau tino ile asol nei e ala ila upu wo fa o la ina a o woti e manuia lo woti ua oileli fa mangalo wang sana a wa miole anga umalafa a solo leo te talia i oia ve mali mfaola i lo uolanga i le sua fo yesu after te mai la upu after lo faunga ino le vai vai fai mala va am fa manuianga i la fana ina ia matu woti o mauti noa mauti sao le langi ma le ola e whawa
Ele se fio le afi. Ai whaatali mai se oli ma le afi mo tangata e le ustai mo tangata e le whalongo. Alo whaatali mai le langi mo le ola e whauwa. Mo le tangata whalongo mo tangata ustai. Tangata utoe wheliwa ina le olanga. Tangata ua maangalo masara. Whaatali toto te mai mamoi. Whaatau inai matau mai le leanga. Toi whaatali ai le wama o Yesu. Whamanui e whutupu mo se matu ai. Te whaolaina nei ainga. Fia lotu e whaolaina o matu nganga le tua. Mai se foi a inga uma e tau le nei uso ya sa e kalesia fa manu e lawa wauna ya sa no manu e langa luenga martina mai se foi te mama lo man malo se matu to vine male kalesia man tanga luenga o tone fa manu e sua fo Yesu amen. Aftai a vele le fe au le tala lei mo le nei vaenga o le fia fio tatu whaatasi mo tatu tama i ona toe sauninga ia e te tonua o lo whapena o le tala ina le whaalongo whaafonga ta hofi le fe au le tala lei ui an tatu langona o vela le whala peo iau ia e o sai mai o le ta hofi o le tala lei u whaasoa le neia e se a on tato maua lea. Ia mea fo nei ama noe a teite le tuai ia i lato uma sa ngā lue ia e mai se fo o ainga na lua ia mo tato tama. Ia o la ta oto pea o fuanga ia ante utou ia pa pea fo le sunga le di fo ma a o tu lai mai ia o le tato toe vaenga muli lea mai o te talo atu ile o pese ya ai tato pese fai wai nei asu tawa ina ia vea fe au o lo o tupu puina ai le tato fa moe wale tato tamani ya o le asu foi ma le fuanga o te le loa pe e fa sila i fopea ya uma ia tato talo muli i fuang fai le ainga na lua ai o te langona o vela le fala o umi fo i on tatu fatas ia ai fai aso pe le li e fai tai au fo le li mo tato ia me ne o te vala o tuai i le au e pese ia ta mai pese fa o lan pese ta ko tu lai uma mole ai wena
atu talo whaiu, whaielo leo ma whonga ole, sunga le li mai, ia, mai lato uma sa tau aveina le nei po haftai tele lo to onsa. Haftai. Talo lava ia utupupu ina le whiau le tala lei, sa whonga ina le na au whinga ruenga. Ia awa le toe, taimi ma toe aso le tātou tama ilunga le whunga ele ele. Ia e te oto pea o tai ao le isi aso, ia le apa sila pea i lātou, ia le porkalame, ina i mwhaifoi o na tātou tau ngu watasi wha moe moe, a le au whea le tātou tala. Ua mai ala mātou porkalame le nei va engo le po. Sa mātou wha soa ai, e wha pena fōi o na mātou tala noa, i winga maanga o lau au auna wai wala wina. Ai mātou te tatalo le li, e le whai ngō fie le mafutanga a inga mani tama. Mātou te langona whaatasi e o fōi ai mātou. Mātou te langona lava le popole ma le atu o tuwale ma le whanono. Au mātou wala au le li. Au iai pea le aso se ia lofa mai i tina mātutua o mātou a inga. O uso matua ngane matua whawhina ma whanau. Ia maua i lātou le loto te tele. Au iai toi aso o le tamai lunga le whangai le ele. Whamore mole ia e soa mai. A wāo mātou vai, mātou te mano losi lava i ato e. Pai mai ama pa i ane loa nganga, tu umumusu. Ina ia whapena na mātou tā ape whai se mano longa. Ma le wha moe i le aso a tai au. Ia ori tia mea uma, ma whatau nu mea uma. I lau whatasi mai i lau whanau. A tei tele i whi au wholo le nei a whiafi. E sa whasoa le au whai ngā ruenga ngā rue. Ia au whamanu yanga. O le au whai pese ma le kai le sia mau matu ainga uma o uso o tamama tinama whanau. Ia maua le loto te tele. Aua mātou te loto vai, aua o le taunu unga lava leo le tangata, tātou te nanofu fia, ai ai le teimi tātou te vala ai, ina ua vala wina i tātou e lo tātou tamā. Ia o mātou vala au le li, whamamalu mai au a lofa i lunga lau whanau, o le a mātou ta ape whaia se manolonga, turi mua a wina i mātou iau whamuianga, le atua le tamā, le alo, ma le ngang pa inei, se ia o i le whaavavau lava. Amen. Era mai laro whamamole. E mahaku o lea ua longo i tino matangi le lei. Ma ua taringa fo e fia longo. E uku fola o le lei akia. Iai fo le langona ua mawhato tonga. E whi au mai nati whale ngana. Wana iai leo le langona. Mātou te reto si i se mutara langa. E mātou te whaopopo se i ota o le nea fia. Ai tu lai lava i awa ma le whaaloalo, whaatulou le pa ia lau whainga koe. Vai mafonga tau moli o mātua o le nea tāna koe. Siunga whekau fo mai i a Saulo Sila, Presidente Auso i a fonga le vai ma le tāna koe. E wala awa tua i le awa ma le whaaloalo, e lau sunga le taitai. Sunga msunu, mai se poi la sunga avele le paia la ufaina venga o lupe whaalele o le tua le tātou ai. Ai mese o wō mai masani o ainga o tātou iai la roifo le nei manuma. Bala watu le ava ma le whaaloalo o leo o tāpena e le auso ka alofani ma le tāngaruen mo mātua mo tāngaruen. Ia se tau mawhtanga po se whamaro stino i la lore po a mai atu nei tātou o le lo i te whai tau mawhtanga o le tala lea i awa ma le wharoa manu ia tele toenga o le nea whiaf whawhtai.
Manatua, Lola.